ပြောမယ်ဟာလည်းပဲဆရာတို့ဆရာမတို့တိပိတာအကြောင်းအရာတွေပါပဲတိပိတာအကြောင်းအရာဆိုတဲ့ဖေးထားတဲ့ခေါင်းစီကတော့အကောင်းမြတ်ဝါဒဖြင့်ပြဿနာဝိုင်းဝန်းဖြေရှင်းနိုင်ရေးလို့ဖေးထားတယ်အကောင်းမြတ်ဝါဒဖြင့်ပြဿနာဝိုင်းဝန်းဖြေရှင်းနိုင်ရေးဒီခေါင်းစီနေပြီးတော့ဗုဒ္ဓတရားတွေရှုထောင့်ရဲ့နောက်ပြီးတော့ psychology ရှုထောင့်ရဲ့ဒီကနေပြီးတော့ဘုံဘုံရှင်းပြမှာဖြစ်ပါလေရှင်းပြတဲ့ထဲမှာဒီနေ့ဒီလာအရင်လာတက်တူပညာရှင်များပတ်သက်ပြီးတော့ဘုံတို့တရားပွဲလုပ်တဲ့အခါမှာဒီနေ့ထူတာတော့တမက်ခါတွေဆရာများတမက်ခါကျောင်းသားများတမက်ခါလည်းပဲတက်ရောက်နိုင်အောင်ဖိတ်ကြားထားတဲ့အရာပဲဖြစ်ပါတယ်တမက်ခါဆိုတော့ဘုံအတွေ့အကြုံမရှိပါဘူးအတွေ့အကြုံမရှိဘူးဒါalso take to PhD တက်တော့also take to debate society လို့ခေါ်တဲ့ the Oxford Union နော်အဲ့ဒီ the Oxford Union ရဲ့thatတာပေါ့နော် live members အဖြစ်ဘုံဝင်ခဲ့တယ်ဒီအလေးပဲဒါ also take to union ဖွဲ့ဝင်ပေါ့အဲ့ဒီ also union အင်္ဂလန်နိုင်ငံမှာအစောဆုံးတမက်ကဖြစ်ပါတယ်အစောဆုံးတမက်ကဖြစ်တယ်အဲ့ဒီကနေပြီးတော့ခေါင်းဆောင်အဲ့ဒီအနေပြီးတော့ခေါင်းဆောင်တွေပါလေဝန်ကြီးချုပ်တွေဝန်ကြီးတွေတမတ်ကြီးတွေဗိုလ်ချုပ်ကြီးတွေအရေးပါတဲ့ဇီပွားဤလောကမှာအရေးပါတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေပညာရှင်တွေအဲ့လိုဖြစ်လာကြတယ်အခုအဲ့ဒီ society အကြောင်းပြောဖို့မိပါဘူးဘုံလည်းသူတို့ကြောင့်တစ်လောက်ကြည့်ထိမသိပါဘူးကျောင်းသားတယောက်နေပဲသိခဲ့တယ်ဆရာဖြစ်တဲ့ခါကျတော့သူတို့စီတစ်ခါလားနှစ်ခါလားစာကြည့်တိုင်းသွားပြီးတော့အသုံးပြုတာအဲ့လောက်ပဲရှိတော့တယ်ဒီနေ့အဓိကပြောချင်တာကတော့မြန်မာနိုင်ငံမှာဘုံတို့လူတိုင်းသိနေတဲ့အရေးသွေးတစ်ခုအဲ့ဒီအရေးသွေးတစ်ခုကဘာတော့ဆိုတော့ကိုချင်းစာမှုအဲ့ကိုချင်းစာမှုဆိုတဲ့ empathy ပေါ့နော်ကိုချင်းစာမှုဆိုတဲ့ empathy အဲ့ဟာကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့ဘယ်လိုလုပ်ပြီးတော့ပြဿနာဖြေရှင်းကြတယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုအတမချောက်တဲ့အစဉ်ဟုတ်ပြီတော့နည်းလေးပြန်ပြီးတော့ပြောပြမယ်ဒီနေ့တမက်ကရီကိုဖိတ်ချထားတယ်ဒါပေမဲ့ဘုံဘတမက်ကချောင်းတမက်ကတွေးချုံနေတိတ်မရှိပါဘူးမြန်မာအဖြစ်မှာဆိုရင်လည်းပဲကိုနဲ့လောက်ကြရရှင်းနေတာကိုနဲ့လောက်ကြရဖိုးရင်ဖြစ်လာတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီတွေးချုံနေမရှိဘူးဒါပေမဲ့ also အတက်တူPhD လောက်တဲ့ချိန်ကဒီ also တက်တူမှရှိတဲ့ debate society ပေါ့အဲ့ union အဲ့ union ရဲ့live member လောက်ခဲ့တယ်ဝင်ခဲ့တယ်အများကြီးပေးရပါတယ်ပတ်စံ1000တော့ပေးရတယ်သိပေးရပါတယ်ဒါကအဲ့ရဲ့ also society ရဲ့ live member ပေါ့နော်ဒီနေ့အဲ့ဒီကြောင့်ပြောမှမဟုတ်ပါဘူးဒီနေ့ပြောမှတော့ဘုံမြန်မာနိုင်ငံသားတွေနေနဲ့ရှိနေပြီးသား
a ye a chain the coup, quality the coup. A quality go jensa tea, tamo empathy, low cover. That famous out here. Area, and now timer. See why it to that how. Now, you know, look who he appeared that I patient and yet my your. Or say, by some pattern I patient and yet my law, my your. Hello, don't you rest or out in a tattoo hair. Lecture na cool, pomo. Download had I have the piano. Empathy, so coaching that the aga, just not patient in Yama. Hello, ye pares. Panchelo de council, you eat homes. Bomono is my sheep eat a ye duego, don't use it. Sheep eat a ye duego, this agent. She this agent. Anyhow, the up in tea council, you agent people. Now the cool young day to Yapi and canna. Pomo a tweak or Tempiaco sheet head time, Pomo pure that time. Young on deck to national consciousness, youth high. When in them, youth high, say that him. Nip on the ajo. Nana Shan, Palarekan. Goluni came up, Pomono tired as Satan. Now, Lulaya be now by my tired Satan. Tiharia, Tua, Matubu. Tiaria Matu. Matubi, Matubi, oh, psychology professor, Poverty by Pona Poverty. A 2 European clinical psychology. There were role playing lobbies so in. Either good thing better in your heart. O Theopia Pinley. The Cholu the order that Theopia and the Cholu air. Mana cheated Theopia and the Cholu now the Chobogo here. Well, say yoga could say one Theopia. Area BB, role playing BBs in Trop Palon, D Rose or lower. Piamid all. Kachar one, Eddie Theo sound a kangana, Eddie Theo sound ye. Theo sound a poco ye, correct. Ehaco Piamid or Capia, D roll de corabo, D roll. Champion about a diadem, in an bit Myanmar PA, say I want a GB library train load there. Say Pina too good, Pomo away. None don't allow. Pay bit or through workshop la low kind of cat. I had a good to ya. Dero load has a car, a take let go look nine. A take made hope. Dabby may attain a better emotion go transform look 90, pupil pound lane. Tihalia, part of ye homes raw. Pono like ya, net bound couldn't say joby. Net bound couldn't say joe. Net bound couldn't say joby, man. The Kalo Goloni came pick at it. Number the cat chow say. Number Neka, Machina Bido, Pogre told us say. Nakus one told up a bit my shooter on nature, G, Nakus told up a chow say like a told up. Machina Bido, Pogre say. I don't have it told up. Machina de said, ya in qua palochin on soro, antagonistic lochin. Oh, Sanchin.
Sanchineka say them peace on the hello cancer, say them fulfill the cancer. Anna she the poco Sanchineka Nang a yellow tencharis would head down. Pamoka Joseph, he 2 years, yeah, about him. Pamoka Joseph, a dog and Dhamma Punda. They had about him a horror up. Pomo Sojana, Passojana, Ronsoro. Ingelo pure and a colonial hangovers. Colony cake and a biro. Jan ye the hangover. Hangover. I colony kick on if you or colony came on tire say that. No, look like a type of when I came a tire said that. Eddie said that, Piambiro, Piama, oh, time, pew, say that, Pion Learo. Eddie time, pew, poco. Pit on Setaco, mindset, Pion Lera Catama. Why won't be the Pietana, patient Jama? At low Mahobuso, eh? The choga Pietana, patient or loaded, the choga Pietana. Load, the choga Pietana. Pantide, Lobo. The choga Pietana Pantide. At all. Tata consider to be positive and be part of solutions. So the solution, Pietana, yeah, a payment, a payment, a say bind a power, a payment, pay night a pogo, a payment, a say by Piet a pogo, Piet out. Every mindset go ya. Not part of the problem, Pietana, yeah, a say by my Piet out. Pietana, a say by Piet, say time you, my chan here out. Monty ne edika. Also have a pip at it. They are now paid that Yaka, him and Pinya il Hoka, a dika town you de poco he in it naturally. Town you de poco natural. Tisata shipita. This it and she be that. Now be a common water she be that. A common water she is on a pomo local low time hope. A common water or a papurado. A common water raka. Piatan house savings are the Piatan are a patient and a sobido. Me and a mingo, a common water local. Nay, I'm Piatan oh, Lily shoe bit ho. Counter where library cheetah, a common water musuba. Anyhow, Taro took up Boda, but yeah, come you what I'm hoping. Now, optimism, low. Announcing my correct what I could get. Blue part of James or Matthew. Though optimism, time of parent. I'm a couple pure optimism hope. So positive. Piatan, Twitch only that I'm positive. This are Libauchi. This are Libachi Meswim. But Pit a Doka Tisa, or a Piatana obia. Piatana jump by since up Piatana jump by Leila, Piatana jump by Dui, Piatana jump by Turina load, Piatana jump by observation load. Seum Yao Taris in South Air. Yoga Lekana, a genie that Ponsam Yumi. Eddie Yoga Lekana, Jidaka Tamatua. Yoga Legana or Kunham, oh. Yoga sharp with investigate Lota, Pajang Lotaro. You check the yoga, good night there, good payments for the Satan. Say Sidanaja. Eddie says Sidanago, Boda Diaro Rema, call me what I look for. Rajam Pomo Pina Yebono, Pina Yik Ne Raima Shide.
မြို့တိုင်းမှာရှိတယ်ဘုံဘုံတို့နိုင်ငံမှာနေ့တိုင်းမှာစက်ရုံမရှိပါဘူးနေ့တိုင်းမှာဓမ္မတော်တွေမရှိပါဘူးနေ့တိုင်းမှာအင်ဂျင်နီယာတွေမရှိပါဘူးနေ့တိုင်းမှာတထေးတွေမရှိပါဘူးဒါနေ့တိုင်းမှာဘုံဘုံတို့အတန်းကျောင်းတွေပညာရေးဌာနတွေရှိတယ်အဲ့ဒါကြောင့်လို့နောက်တစ်ခုပြောအောင်မယ်ဘုံဘုံတို့နေ့တိုင်းမှာရဲစခန်းတွေမရှိဘူးနေ့တိုင်းမှာဒီဟိုတဲ့နေပေါ်နော်ဟိုတက်စခန်းတွေမရှိဘူးဒါပေမဲ့နေ့တိုင်းမှာဘုံဘုံတို့စာသင်ကျောင်းတွေရှိတယ်ပေါ့အစိုးရစာသင်ကျောင်းဖြစ်မယ် private ဖြစ်မယ်ဘုံတို့အေးစာသင်ကျောင်းဖြစ်မယ်ပညာရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အဲ့ဒါရှိတယ်အဲ့ဒါကြောင့်လို့ပညာရေးမှာဘုံဘုံတို့ရဲ့ mindset ကပြဿနာကိုဖြေရှင်းပေးခြင်းနဲ့စိတ်ပြဿနာဖြေရှင်းပေးခြင်းနဲ့ mindset ဒီ mindset ဝင်တယ်ဒီ mindset ကိုအကုန်လုံးဘုံဘုံတို့ promote လုပ်နိုင်တယ်ဆိုရင်ဘုံဘုံတို့နိုင်ငံကဘယ်အစိုးရပဲတက်တယ်မျှော်လင့်ချက်ရှိတယ်အခုပြောတဲ့ဟာကိုနောက်တစ်ဖက်ကနေလှည့်ပြီးတော့ပြောမယ်တရားသဘောနဲ့လှည့်ပြီးတော့ပြောမယ်အရင်ကဖြစ်ခဲ့တဲ့ပြဿနာကိုနော်ဘုံဘုံတို့ခရုမဆိုင်ဘူးအဲ့ဒီပြဿနာနဲ့အထူးသဖြင့်အဲ့ဒီပြဿနာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့စိတ်နေစိတ်ထားကိုယ့်ရဲ့စိတ်ခံစားချက် emotion အဲ့ဒီဟာကိုကိုကမသိဘူးဆိုရင်နောက်ထပ်ပြဿနာဖြစ်ဖို့အတွက်ကအမြင့်တွေ့ပြီးသားပဲနော်အမြင့်တွေ့ပြီးသားဘာဖြစ်လို့တော့ဘာဖြစ်လို့တော့ဆိုတော့ဟိုဂျေဇုတော်ရှင်မောဂုတ်ဆရာတော်ဘုရားရဲ့အပြောနဲ့ပေါ့နော်အပြောကိုခါရန်တရားတော်ကိုခါရန်ဆရာတော်ရဖာမိတ်နော်ဆိုတော့ရှေ့ခန္ဓာဒုက္ခမသိရင်တဲ့နောက်ခန္ဓာဒုက္ခလိုက်လာမယ်နောက်ခန္ဓာဒုက္ခပြန်ပြောမယ်ရှေ့ခန္ဓာဒုက္ခမသိရင်နောက်ခန္ဓာဒုက္ခလိုက်လာမယ်ပရိစ္ဆာသမုပ္ပါလေးလာဖို့တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကတော့ချက်ချင်းတန်းမြင်တယ်ဒီဟိုအကျက်မချက်ပဲဟိုပြောရမယ်ဆိုရင်ဘုံဘုံတို့ကဒီရောင်တဲ့ရဖြစ်နေမှာဘုံပြောသွားတဲ့အတိုင်းဒါ healing ဖြစ်ဖို့လိုအပ်တယ်အတိတ်ကဖြစ်ခဲ့တဲ့ဟာတွေနော်ဟိုကျောင်းသားသမက်ကားတွေနေနဲ့ဆိုရင်လည်းရန်ကုန်ဥမာရန်ကုန်တက္ကသိုလ်ဆိုရင်ကျောင်းသားသမက်ကားဆောက်အောင်ကြီးဟိုဘုံဖောက်ခံရဟိုဆရာတွေနေနဲ့ဆိုရင်လည်းပဲဒီလိုပဲကြောက်စိတ်နဲ့ဟိုဆယ်ဆွနဲ့တစ်ခုပြီးတစ်ခုဆယ်ဆွနဲ့တစ်ခုပြီးတစ်ခုဒီလိုပဲအလုပ်လုပ်ခဲ့ရဝန်ကြီးဌာနကပညာရှင်အရာရှိတယ်ဆိုရင်ဒီတိုင်းပဲဝန်ကြီးကစားပြီးဒီလိုပဲအရင်ကဆယ်ဆွနဲ့တစ်ခုပြီးတစ်ခုကြောက်စိတ်နဲ့လုပ်ခဲ့ရဟိုးအထက်ဆုံးအမိန့်ပေးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လည်းဒါကြောက်စိတ်နဲ့ဒီလိုပဲနေခဲ့ရဒါကြောင့်အတိတ်ကိုပြန်ကြည့်တဲ့နေရာဘုံတို့အပြစ်ပြောတဲ့အပြစ်တင်တဲ့ mindset ကိုချင်းစားတဲ့ mindset နဲ့အစားထိုးနိုင်မှာရှေ့ခရီးဘုံတို့ကပို့ပြီးတော့ရှေ့ခရီးပို့ပြီးတော့လွယ်ကူလိုက်မယ်ပို့ပြီးတော့smooth ဖြစ်မယ်အဲ့ဒီလိုမဟုတ်ဘူးဆိုရင်အတွေးတဲ့အမြင်တဲ့အကြံဉာဏ်တွေပေါ်လာတိုင်းသူ့ကိုနည်းနည်းလေးအာယုံစိုက်လိုက်အရင်ကမကြက်သေးတဲ့အနာစာတွေကိုပြန်ပြီးတော့အချိန်ပေးလိုက်နေဆိုတော့ဟိုမရောက်ဒီမရောက်ဘုံတို့ကဖြစ်နေတယ်အဲ့ဒီလိုနဲ့ပဲဘာမှကကြောက်အဲ့ဒီစမိုက်တွေတူပြီးတူအငြိအင်းစားရယူသွားတယ်တဘဝလုံးတစ်သက်လုံးသူတို့ရဲ့ဘဝ
Pamakatana Muti, Katika, Tilupetro Poa, the Boan to the Tello, Pina eat loca or pay warinoid, Tita and Nimio Tare. Type me, Pissy Chine. Time he pumps you to the now be the Pina Yema, Amne, Yem Pound and Nine Post Ray, Yip Manchetti, my out name. Josa net palo me out on her own robe, Panet to own. Cut on the good hair, see, I don't say my TV that ship on him. Ludell got late, Lord, and a time met 2 years. Two late, oh, now can I cheat her at you? I joke. What my lobo? My people, my Peter Cadder, Lord, Lord, shame me out name. Shame me out name. At that time, I cook a pepper car. The loudy, jet headed, the loudy, limited resources, they pity each other and the below. I go no why we don't look at each other. Nang and only net yo. See, in net yo, John Tard in net yo, me bad in net yo. A go long wine juice, a go long wine juice, ya, didn't crown up your loop. Nampate check her up on colon your hangover. Antagonistic. Or low day. A jimp on a gently. A jinko, go chance are a saying. A sa to be shake ye cheatable at tail, Pana massacre, a chicken tin. Dear never there be all. Stanford psychology professor. See, Marty, Carol Dweck. 2 years. Theory, they come by it. 2 year theory are part of growth mindset, look, growth mindset. Growth mindset, can. Pure also. Lay large in essay. No, lay large in essay. Lay line yares who put young essay. I could lay large in a curiosity. Lay lying. Yares who has self-confidence. Tina cook pound beat up. Poco uga, I grow psychology, ne to go to era, to down, look. The row, America time, she the Chile nang, Chilean, Atam yaula. Then Yalam the ya let lip yapon. Atam yaula. Oh, charred and hobby. Oh, the two me out, the two are charred. But he Stanford take psychology professor. Psychology professor Carol Dweck. He's your my name Jiba psychology, my psychology professor Redo Pomda Putimam. Psychology pure and ever more me I take it to Pacho Chasing 3 yard. I'm a Tiado or say psychology professor Nipito Pacho Pitlaris. Hello. Growth mindset ko are people. Oh, psychology department machama mahopa. Long anguima. The growth mindset ko are people. Look up at it. To make out a lepe, pomono, on that the make up ship, see out the make up ship. A timber master in lepe, a load the month make out ship. The make out yarrow, the low bay, democracy. In our pupil count lara and the make out pupil our count lama. The dwe pomono, pianable luat, mindset go pianable luat.
mindset ပြင်ထားဖို့လိုတယ်တချို့ကပြောတယ်ဖုံဖုံတို့နိုင်ငံငါဖုံတို့ပြောကလွတ်လပ်ရေးနဲ့ပေါ့နော်လွတ်လပ်ရေးနဲ့မတန်ဘူးဒီမိုကရေစီနဲ့မတန်ဘူးအဲ့လိုပြောတာဖုံဖုံကလက်မခံဘာလို့လက်မခံဆိုတော့ growth mindset ရှိလို့ improve လုပ်နိုင်တယ်ဆိုတဲ့ mindset ရှိလို့ပြည်စုံတာဆိုဘယ်နိုင်ငံမှမပြည်စုံဘယ်နိုင်ငံမှ perfect မဖြစ်ဘူးဘယ်နိုင်ငံမှမဖြစ်ဘူးရောက်ခဲ့တဲ့နိုင်ငံပြည်ပနှစ်ပေါင်း30ကျော်နေခဲ့တဲ့အတွေ့အကြုံရအဲ့ဒါမဲ့တချို့နိုင်ငံဒီ growth mindset ကိုပို့ပြီးအားပေးတယ်တချို့နိုင်ငံတွေဒီ growth mindset တိတ်ပြီးတော့သတိမပြုမိဘူးဖုန်းနေခဲ့တဲ့သတိလင်္ကာနိုင်ငံသတိလင်္ကာနိုင်ငံ6နှစ်နေခဲ့တယ်အဲ့မှာစာသင်ခဲ့တယ်အဲ့ဒီတက်သူနှစ်ခုမှာပေါ့နော်ကျောင်းတက်ခဲ့တယ်ကျောင်းနောက်ပြီးတော့အပြစ်ဝိုင်းပြီးမှလည်းပဲ4နှစ်လောက်စာပြခဲ့တယ်အဲ့တော့ဘာတွေ့တော့ဆိုတော့သတိလင်္ကာနဲ့အမှန်ကျတော့တခါဆရာသမက်ကတွေစန္ဒပြလို့ကျောင်းအကြိုက်ပဲ့ရတယ်တို့ပြည်တွင်းသားအနေနဲ့လည်းပဲထိခိုက်တာပဲဘုံဘုံတို့နိုင်ငံသားအနေနဲ့ပိုထိခိုက်တယ်ဘုံဘုံတို့ခက်ဟိုသတိလင်္ကာနိုင်ငံခြားရန်တို့73နိုင်ငံရှိပါတယ်အဲ့မှာစာတင်နေကြတာဘုံဘုံတို့ဒေါ်လာနဲ့ပေးရတာဒေါ်လာနဲ့ပေးရတယ်အဲ့ဒါလို့စာတင်တဲ့ဟာကမလို့အပ်ပဲနဲ့ delay ဖြစ်တယ်ဆိုရင်ဘုံဘုံတို့ကထိခိုက်တာပိုထိခိုက်တာအမှန်တော့သူတို့အနေနဲ့သူတို့နိုင်ငံတော်အနေနဲ့လည်းထိခိုက်တာပဲတခါကျတော့ကျောင်းသားကစန္ဒပြလိုက်အဲ့လိုပေါ့နော်အဲ့လိုစန္ဒပြတဲ့ဟာတခြားနိုင်ငံကိုသွားကြည့်တဲ့ခါကျတော့ဥရောပမှာနှစ်20ကျော်နေလာခဲ့တဲ့ဟာဥရောပမှာကျတော့သူတို့ကdialogue culture စကားဒီဆွေးနွေးတဲ့ရင်ကျေးမှုပေါ့နော်အဲ့ဟာကိုအားပေးခဲ့လို့အားပေးခဲ့တယ်ဆိုတာလူတိုင်းကအေးစီစီနဲ့ဆွေးနွေးတယ်ဒီလိုမဟုတ်ပါဘူးဒါပေမဲ့ဆွေးနွေးချင်ကြတယ်ဆွေးနွေးဖို့ကြိုးစားကြတယ်ပေါ့ဒီနေ့ဘုံပြောတဲ့အတိုင်းပဲအောက်ဆိုထိုင်ရဲ့ဗုဒ္ဓဘာသာသင်ကြားရေးဌာန Buddhist Study Center မှာလူကြီးဖြစ်လာတဲ့အခါကျတော့ committee member အနေနဲ့အစည်းအဝေးသွားတက်ရင်အမလေးဆွေးနွေးကြတာမတူညီတဲ့အမြင်တွေလည်းပဲပြောကြတာအဲ့လိုပြောတဲ့ဟန်ဘုံမြန်မာပြည်စိတ်နဲ့ဆိုတော့လေ mindset ကလုံးလုံးလျားပေါ့နော်ပြောင်းလို့မရသေးဘူးဒီတိုင်းနေပြီးတော့ကိုယ့်အကိုစိတ်တူနေတာ irritated ဖြစ်နေတာပေါ့ဒီလူတွေကလည်းစကားများလိုက်တာဒါပဲပြောနေတာပဲတခါလာဒါလည်းပြောနေတာပဲဒီလိုပြောသူတို့ကြတော့ပြောပြီးရင်ပြောတဲ့ခါမှာသူ frank ဖြစ်တယ်နော်စကားပြောနေမှာပုံမှန်လင်းပြောတယ်ပြီးရင်သူတို့က anger management တက်ကောင်းတယ် anger management ကောင်းတယ်ဒေါသကိုထိန်းနိုင်တယ်ဒေါသထိန်းနိုင်တယ်မကဘူးပြီးသွားရင်လည်းအပြစ်မှာအစည်းအဝေးရဲ့အဖြစ်မှာတယောက်ရဲ့အကြောင်းတယောက်အတင်းသွားပြီးတော့ပြောနေတာအဲ့ဒါတွေသိမလို့သူတို့ပြောင်းလဲခြင်းနဲ့ဟိုသူတို့ကအဲ့ဒါတွေးထားတယ်သူရနာလောက်ထားတယ်ပြီးအစည်းအဝေးနောက်အစည်းအဝေးချိုင်အဲ့ဒီဟာကိုထပ်ပြောတယ်အကျေးလည်းအကုန်လုံးပြောပြီးတော့မှမဲခွဲတာတို့တယောက်ကိုတယောက်နားလည်မှုရရှိလာတာတော့အဲ့ဒါမျိုးတွေဖြစ်တယ်ဆိုတာကဘုံမြန်မာနိုင်ငံသားပြီဒါမှဒါဖိုးရင်ဖြစ်နေတာနော်ဖိုးရင်ဖြစ်နေတာဟုတ်တယ်မလားတရားလဲ
a tightly out time tarry. Buddha Myasov, yeah. The arrow living, year and penny, Taroma, same issue, with the rule of same issue. The rule of same issue. And I don't growth mindset raka. Growth mindset ram. The Stanford tank to set my carol track pure growth mindset. To a lay lachin say, lay lachin, there is room to improve. Now, Ludanga, BB zone is or a machine, Tilobe, Chosa, Resore, a Mushida. Eri Mushida Cantaro, the Chili Nangamaturu, Turinalo at him, Promason part to it, I don't so. By San Shida, Mibari, Mibari and the Papua lady, Nabito Paisan Temishide, Mibari and the Papua lady, Pina Equare. Pina Equare. Through her social economics background, Pina Yema Labiro Tent. Dabi me, no, Tidiku Ejide, Ditabi me Eji. The Galo. Take bit of Machanda, Mibani, Papua Lade, Chanta down to there. Droma growth mindset sheet so you know. Now so married. No, said I love a people, Tamo, take the permanent tree and a lot more people. To do pit harade. By San Shida, Mibari and Nebido, Mibari and Nebido, Muit Harakali, throw ye advantage pon, throw ye. Throw Yashit Hare, Ada Muka, Ada Mubono, Lilo Midware. Solora growth mindset, Yeji de jump your Piabare. Diana growth mindsets around. Narku Ejida ditema Ejida empathy Ejida. Growth mindset him. Cochensa Teresuraka, Koye Aneche to me Aneche, Koye Adaja to me Adache. Eria ko Cochensa that. To me I gentleman, Eria Cochensa that. Hello, TB Daba, a cool rose at Microsoft, yes, CEO. India Nangandaba, Satya. Natella, sir. Natown has a Lekuna Napido, Microsoft, yes, CEO, Pietla. Chowneship, Baby. India Nangama, Boya Bima. Computer ne Boya Bima, America, Master Lopo Dwe. 12 Hare Pokoba. Now be to 2 Nangam Alepet once a yant or a program of Mopaba. Do a biography of cheap message. Two pair. He Johnny Piro Yare. Sing hands up on a Siasa Mari report at our G Bido. Unordered, a lot of Yan time at 2 pair, 2 pure in Yama. Say la sula, Lobo, 2 pairs at that epoch. Say la sula, Adam Yurimalo, hello, low mess, low test, 2 pair, 2, empathy. Cogents are a sick beating. Go say when Sareha, Shan bit ho, low pouring. Erat now sonjaro, Kumura say when Sare, so that do a do teeth one. Kumura say when Sare, so metu. Indiana, Kumira never tabid on engineer never tabid accounts and pide. IIT Towndy, IIT one, I towned to a mamma mute. Matakeo, engineer for young pay yard party. Do pure two go psychology professor I tell got hobby to do it now interview loader. Two biography tamati eat about it.
Microsoft ကိုဘာဖြစ်လို့တလောက်ဟိုတိုးတက်အောင်လုပ်နိုင်တော့ Microsoft CEO ကဒီနှစ်ပေါင်း30ကျော်ထဲမှာ3ယောက်ပဲရှိခဲ့တာဟုတ်သူပါမှ3ယောက်နံပါတ်1ကတော့ Bill Gates ပေါ့ Bill Gates ဆင်းသွားပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာသူတို့ပြောတာကကုမ္ပဏီကဟိုဆက်ပြီးတော့မကြည်ထွားဘူးတန့်နေတယ်ပေါ့ stagnate ဖြစ်နေတယ်တန့်နေတယ်ဟိုတန့်နေတယ်ဆိုမဲ့သူကုမ္ပဏီတန်ဖိုးကဘီလီယံပေါင်း300ကျော်ပါတယ်360လောက်ရှိပါတယ်ဒါမဲ့ဒီအိန္ဒိယနိုင်ငံသားနော်စတ္တယနတဲလာ CEO ဖြစ်လာတဲ့6နှစ်အတွင်းမှာ Microsoft ရဲ့တန်ဖိုးကဘီလီယံပေါင်း360နေတော့ခုဘီလီယံပေါင်း600ကျော်သွားပြီ640လောက်လားမသိဘူးဖြစ်သွားပြီနှစ်ဆတက်သွားတယ်6နှစ်အတွင်းမှာဘာဖြစ်လို့ဒီလောက်တက်သွားတော့ဘာဖြစ်လို့ဒီလောက်ထိအောင်မြင်သွားတော့ဆိုသူ့ရဲ့တွေးခေါ်ဦးသူပြောပြတာ empathy is good for business ကိုချင်းစာမှုကစီးပွားရေးလုပ်ငန်းမှာတည်ရည်ကြီးပါတယ်ဒီအကြောင်းကရုဏာအကြောင်းဟောတဲ့နေရာမှာပေါ့နေရာတိုင်းမှာဟောပြီးပါမယ်ဒါပေမဲ့သူ့ကိုတခါအမှမကိုးကားဘူးတခြားလူတွေကိုပဲကိုးကားဘူးတယ်ဒီနေ့ကျတော့သူ့ကိုကိုးကားခြင်းကိုချင်းစာတရားထားတာအားနဲ့ချက်မဟုတ်ဘူးကိုချင်းစာတရားရှိတဲ့ခံချက်မှာအရာမှာအောင်မြင်တယ်အားကောင်းတယ်ဆိုတာတက်တည်ပြတဲ့ထဲမှာသူတယောက်ပါပါတယ်ပထမဆုံးသူဟိုမွေးကြတဲ့ကိုချင်းစာစိတ် empathy ရှိလာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မဟုတ်ပါဘူးသူ့ရဲ့ပထမဆုံးဟိုတယ်ပေါ့နော်ဟိုဒုက္ခိတဖြစ်နေအဲ့ဒုက္ခိတဖြစ်တဲ့ဟာဟိုတခါလဲသူကစက်တညစ်ပြီးတော့သူ့ကိုယ်သူပြန်ပြီးတော့အပြစ်တင်တာပေါ့နော် complain လုပ်တယ်ငါချမှာဘာဖြစ်လို့ဖြစ်တော့ why this is happening to me ဆိုတော့သူက self focus လုပ်တယ် self centered လုပ်တယ်ငါဘဟုပြုလုပ်တယ်သူ့ရဲ့အတွေ့ငါဘဟုပြုဘာဖြစ်လို့ဖြစ်တော့ငါဘဟုပြုသူတွေးတာဒါပေမဲ့ဒီနေ့ကျတော့တဲ့သူကဘာမြင်လို့သူ့ရဲ့မိန်းမကသူတို့ရဲ့သားလေးကိုဟို psychologist ခေါ်သွားလိုက်နောက်ပြီးတော့ဟို psychotherapist ခေါ်သွားလိုက်ဟိုဆရာဝန်စီခေါ်သွားလိုက် speech therapist ခေါ်သွားလိုက်အမျိုးလုပ်နေအဲ့ဒါကြည့်ပြီးတော့သူကိုချင်းစာတဲ့စိတ်ပေါ်လာတယ်အမှန်ကတော့ငါမဘာမှမဖြစ်ဘူးဖြစ်တာငါသားမှဖြစ်တာဒါကြောင့်ငါသားမှဖြစ်တယ်ဆိုတော့ငါသားဘဝပေါ့နော်ဘဝအနေထားဒီထက်ပို့ပြီးတော့အဆင်ပြေအောင်ဖခင်ကောင်းတရားအနေနဲ့ငါလုပ်ဖို့ငါဒါပဲရှိတာသူ့ကိုယ်သူ focus လုပ်လာနေပြီအခုကျတော့သူ့သားကို focus လုပ်တဲ့ mindset ရလာတယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာဒါဟိုဖြစ်သွားတာပဲဟို empathy ဝင်သွားတာပဲကိုချင်းစာတဲ့စိတ်ဖြစ်လာအဲ့ဒီတိုင်းမှာပဲသူ CEO ဖြစ်လာတဲ့အခါမှာလည်းပဲသူဘာလုပ်တော့ဆိုတို့ရဲ့ customer တွေကဘာလို့တော့ဘာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အလိုမပြည့်တာရှိတုံးဆိုတော့တို့ရဲ့ feeling တို့ရဲ့ emotion customer ရဲ့ emotion ကိုလိုက်ပြီးတော့တွေးကြည့်တယ် feedback တွေယူတယ် feedback တွေကြားတဲ့အခါမှာတို့ရဲ့ customer ရဲ့စိတ်ထဲမှာရှိတဲ့ emotion ကိုသွားပြီးတော့ဟို connect လုပ်တယ်ပေါ့ connection ယူတယ် connection ယူတဲ့ခါကျတော့
လူပေါင်း1,900လောက်နော် staff ပေါင်း1,900လောက်ရှိတယ် engineer ပေါင်း1,900လောက်ရှိတယ် Microsoft မှာအကြံဉာဏ်မျိုးမျိုးရှိမှာပေါ့အဲ့လိုအကြံဉာဏ်မျိုးမျိုးရှိနေရမှာအဲ့လူတွေကိုဥဆောင်နိုင်အောင်တော်တဲ့လူတွေကြီးရှိတဲ့နေရာအဲ့လူတွေကိုဥဆောင်နိုင်အောင် direction တစ်ခုတည်းကိုသွားအောင်သူဘယ်လိုလုပ်တော့အဲ့ဒါတော့ empathy ပဲ growth mindset နဲ့ empathy နှစ်ခုကိုသူပေါင်းလိုက်တယ်ဘယ်လိုပေါင်းတော့ပထမဆုံးနော် Microsoft ကဟိုအောင်မြင်တဲ့ခံကြတော့ကိုယ့်ကိုဟို self confident ဖြစ်ပြီးတော့ self esteem ဖြစ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမှာဖြစ်တတ်တဲ့အတိုင်းသူများကို bully လုပ်တာတို့ bully မလုပ်တာတော့မှသူများကိုအထင်သေးတာတို့အဲ့စိတ်မျိုးတွေဖြစ်တတ်တယ်ကိုယ့်အကို over confident တွေဖြစ်တတ်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်သူပြောတာက तू ကပြန်ပြီးတော့ဟို mindset ပြောင်းတာ from knowing or to knowing it all to learning it all นะအကုန်လုံးကိုသိတယ်ဆိုတော့ mindset ကနေပြီးတော့နော် Microsoft တို့က Microsoft အကုန်လုံးလုပ်တတ်တယ်အကုန်လုံးလုပ်နိုင်တယ်ဆိုတော့ mindset အဲ့ဒီ mindset ကနေပြီးတော့ဘာပြောင်းတာတော့ဘယ်ကိုပြောင်းတာဆို learn it all တို့ကရှိသမျှအကုန်လုံးလေ့လာမယ်အကုန်လုံးမသိသေးဘူးအကုန်လုံးလေ့လာမယ်အလုပ်လုပ်နေလေ့လာမယ် learning on the job ဆိုတဲ့အတိုင်းပေါ့တကယ်ထိတ်တန်းကုမ္ပဏီတွေကဘာပြောတာတော့ဆိုတော့ learning on the job က90%ရှိတယ် 70% ရှိတယ်70%ကိုเจ้าမှာဘလောက်ပဲတင်ခဲ့ဘာဘွဲတွေပဲရ PhD ပဲရခဲ့ရဘာပဲရအများဆုံးက20% 30% ကိုတလောက်ပဲပါလာတယ်ကျန်တဲ့ဟာတော့ learning on the job အလုပ်လုပ်ရင်းနဲ့လေ့လာသွားတာသင်ယူသွားတဲ့ဟာတွေရှိပြီပေါ့အဲ့ဒီ mindset ကိုသူကပြန်ပြီးတော့အားပေးတယ်အားပေးတဲ့ခါကျတော့ဘယ်နေရာမှာလာပြီးတော့အကျိုးပြုတော့ဆိုတော့တယောက်နဲ့တယောက်စကားပြောတဲ့နေရာမှာငါဟာမှန်တယ် तू ကသူအကြံဉာဏ်ကမှားတယ်ဆိုတော့အမြင်မျိုးတွေသူချက်ချင်းမပေါ်တော့အဲ့လိုဖြစ်မဲ့စားသူစီကငါဘာတင်ယူဖို့ရှိလဲမသိဘူးငါစီကနေပြီးတော့ငါဘာမျှဝေဖို့ရှိလဲမသိဘူးဆိုပြီးတော့ contribute လုပ်ချင်တယ်အဲ့ဒီစိတ်ဓာတ်ပြန်ပြီးတော့အားကောင်းလာတယ်6နှစ်အတွင်းမှာဘီလီယံပေါင်း300ကျော်နေပြီးတော့600ကျော်ဖြစ်အောင်လုပ်နိုင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဆိုလိုတာကနေတိုင်းလူတောင်းနဲ့ချီတယ်ဆိုတော့ဘုံတို့ team တစ်ခုဆိုရင်လူ50-50ယောက်ဒီလောက်ရှိမှာပေါ့ဟို team တွေ team meeting တွေလုပ်ကြတယ်လေအဲ့ဒီ team meeting တွေလုပ်တဲ့နေရာမှာလူကြီးကဒီခေါင်းဆောင်လုပ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ် manager လုပ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကတခြားလူတွေကိုပြောခွင့်မပေးဘူးပြောရင်လည်းပဲအလေးမထားဘူးဆိုရင်အဲ့ဒီ company ကကြီးထွားဖို့မရှိဘူး။ဘာဖြစ်တော့အလုပ်လုပ်နေတဲ့အုံနောက်တွေကိုသူ break out လိုက်တာဟုတ်။break out လိုက်တာ။ဒါကြောင့်မို့လို့ဘုံမနုgrowth mindset process carrot ထွက်ရဲ့ growth mindset အဲ့ဒီဟာကိုအားပေးရမယ်ဒီ growth mindset ကတော့တို့ကကြောင်းသားသမက်ကဆိုပေမဲ့တို့ကအကုန်လုံးမသိသေးဘူးလေးလာဖို့တည်လာတာဆရာသမက်အနေနဲ့ဆွေးနေပဲတို့ကဆရာဆိုပေမဲ့တရားနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တို့အကုန်လုံးမသိသေးဘူးဒီအန်ဆက်လက်ပြီးတော့လေးလာမဟာဌာနဒီဌာနမှုတွေမဟာဌာနမှုတွေအောက်ချွေပုဂ္ဂိုလ်တွေဒီစိတ်သူတို့လည်းပဲဒီစိတ်ထားအိုးဝန်ကြီးညွန်ချုပ်တွေဝန်ကြီးတွေအထိအိုးဟိုတမရအထိနော်ဘုံဘုံတို့ဒီစိတ်ဓာတ်တွေထားမှာ growth mindset အမှန်ကတော့ growth mindset ဗုဒ္ဓဘာသာထဲမှာလေသောတာပန်ရဲ့တက္ကရာကံအနာကံရဲ့ဒီအရိယ3ပါး
သူကတိတ်ခပုဂ္ဂိုလ်တဲ့တိတ်ခဆိုတာက trainee တဲ့အရိယာဖြစ်ပြီးပြီအရိယာဖြစ်ပြီးမယ်သူတို့က training ထဲမှာပဲရှိနေသေးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တဲ့ဆိုလိုတာကသူတို့မှာ growth mindset ရှိတယ်လို့ပြောတာဗုဒ္ဓတရားတော်ထဲမှာအဲ့လို growth mindset ရှိတယ်အရိယာပုဂ္ဂိုလ်ကိုဘယ်လိုမြတ်စွာဘုရားကိုယ်တိုင် description လုပ်တုံးဆိုတော့တုတ္တဝါတဲ့အရိယသာကိုတုတ္တဝါဆိုတာ तू ကနားထောင်တတ်တာနားထောင်ပြီးတော့နားလေတာအဲ့ဒါစကားပြောရခါဟိုကျောင်းသားသမက်ကအချင်းချင်းနဲ့မှပဲဖြစ်ဖြစ်သမက်ကတစ်ခုနဲ့တစ်ခုပဲဖြစ်ဖြစ်တစ်ကြောင်းနဲ့တစ်ကြောင်းဖြစ်ဖြစ်ဒါမှမဟုတ်တက္ကသိုလ်တစ်ခုတည်းကကျောင်းသားသမက်ကနဲ့ဆရာသမက်ကဖြစ်ကျောင်းသားသမက်ကနဲ့ဟိုအုတ်ချုပ်အပိုင်းပဲဖြစ်ဖြစ်ဆရာသမက်ကနဲ့အုတ်ချုပ်အပိုင်းပဲဖြစ်ဖြစ်ဘုံဒီကိုတခုခုလိုချင်လို့ကိုအကြံဉာဏ်ရှိလို့ဒီဟိုဆွေးနွေးတယ်ချပြရတယ်ဆိုရင်ကိုဟာကလုံးဝမှတ်တယ်ဆိုပြီးတော့အဲ့လိုတတိချဟိုထားတဲ့စိတ်မျိုးပေါ့နော် absolute mindset အဲ့လိုစိတ်မျိုးမထားဖို့အရေးကြီးတယ်ဘာဖြစ်လို့တော့ဆိုနည်းနည်းရှင်းပြအောင်မယ်ဒါလည်း psychology ရှုထောင့်နဲ့ရှင်းပြတာပါပဲဒီနေ့ psychology တောင်းဖလောက်ပဲပြောဘုံဘ psychology လုံးဝမလေ့လာခဲ့ရဘူးဒါကြောင့်ဟိုဘုံပြောတဲ့အထက်မှာပေါ့နော်မှားတယ်ဆိုရင် psychology professor ဘုံဟိုပြင်ပေးပါနေဟို Swiss psychologist ခေါင်းရံကဒုခွဲခြားထားတဲ့အထက်မှာcollective consciousness နဲ့ collective wisdom အဲ့ဟာဘုံမစောပိုင်းကသူ term ကိုကြည့်ပြီးတော့လေဒီ definition နဲ့မကြည့်ခင်တော့ဘုံမလည်း confused ဖြစ်တယ်သူ definition ဖတ်ချက်ကကြတော့လွယ်လွယ်လေးပဲအထူးဖြင့်ဗုဒ္ဓတရားတော်ရှိတော့အနေကြည့်တယ်ဆိုရင်လွယ်လွယ်လေးပဲ collective consciousness ဆိုတာကဘုံဟိုအခြေလည်းမဆွေးနွေးပဲနဲ့အထူးသဖြင့် individuals တွေပေါ့နော်အဖွဲ့ဝင်နောက်အဖွဲ့ဝင်ရဲ့အဖြစ်ဘက်ကတခြားပုဂ္ဂိုလ်တွေအထူးသဖြင့်ကိုယ်နဲ့အတွေးခေါ်မတူတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေပြောစရာရှိတာကိုကနားမထောင်ချင်ပဲနဲ့သူတို့ပြောချင်တဲ့ဟိုကိုကမစင်စားပေးပဲနဲ့စုပေါင်းပြီးတော့decision လုပ်လိုက်တယ်စုပေါင်းပြီးတော့အရာတစ်ခုကိုဟိုဆုံးဖြတ်ချက်ချလိုက်တယ်မူဝါဒတစ်ခုဆုံးဖြတ်ချက်ချလိုက်တယ်ဥပမာဆိုရင်ဘုံတို့ communicate ကပုံစံမျိုးပေါ့နော်မတူတဲ့အတွေးခေါ်လို့ဆိုရင်ဖြုတ်ထုတ်တဲ့အဲ့ဒါမျိုးလောက်ကြတာဒီမိုကရေစီနဲ့အဲ့ဟာကွာဒီမိုကရေစီကြတော့ပြောရေးဆိုခွင့်ပေးတယ်ပြောဆိုခွင့်ပေးတဲ့အခါမှာလူတိုင်းကသူ့မြင်တဲ့သူပြောတဲ့အခါမှာဘယ်လိုလုပ်ပြီးတော့သဘောတူညီနိုင်မှာတော့ဒီမေကိုနေမေးစားရှိအဲ့ဒီအနေပတ်သက်ဘုံပြောပြရတယ်ဒီမှာ Marshall Rosenberg nonviolent communication now Professor Rosenberg to pure haka if you want to be heard you should hear what the other has to say first ကိုအကြံဉာဏ်ကိုတခြားပုဂ္ဂိုလ်မြင်ကြားခြင်းနဲ့
စဉ်းစားပေးစေချင်တယ်ဆိုရင်တခြားလူရဲ့အကြံဉာဏ်ကိုအရင်နားထောင်ပေးပါဘုံဘုံကိုတွေ့တခုပြောပြမယ်ဘုံတို့နိုင်ငံတကာမှာသာနာပြုလာတဲ့နှစ်ပေါင်း30ပေါ့နော်နှစ်ပေါင်း30အတွေ့အကြုံထဲမှာ32နှစ်အတွေ့အကြုံထဲမှာမမရအမြင့်မှုတကူအရောပါတော့ဆိုထေရဝါဒဗုဒ္ဓဘာသာရဲ့မဟာယာနဗုဒ္ဓဘာသာရဲ့နောက်ပြီးတော့ဝဇိရယာနဆိုတဲ့တိဘက်ဗုဒ္ဓဘာသာအဲ့ဒီဗုဒ္ဓဘာသာကံကြီး3ခုစုပေါင်းပြီးတော့ဟိုတယ်တွေမှာထားဖို့တဲ့စာအုပ်တို့ရေးအောင်သူပြီး2009ခုနှစ်မှာဗီယက်နမ်မှာUN ဗုဒ္ဓနဲ့လောက်တဲ့ခါကျတော့ဘုံမို့တို့အဲ့ဒီမှာဆုံးဖြတ်ကြတယ်ဘုံအဲ့တော့ဒုဥရထဲမှာတပါးပါပါတယ်အဲ့မတိုင်ကတော့ဘုံအတွင်းမှုချုပ်လုပ်ပါတယ်ဗုဒ္ဓနဲ့ကနေပြီးတော့အဲ့လိုချမှတ်လိုက်တယ်နောက်ပြီးတော့ကော်မတီဖွဲ့တယ်ပါမောက္ခ20ပါတယ်ဦး20ပါနော်ဝေးကပါတယ်ဟန်ဂေရီကပါတယ်အမေရိကန်ကပါတယ်သီရိလင်္ကာပါတယ်အိန္ဒိယပါတယ်ဗီယက်နမ်ပါတယ်ထိုင်ဝမ်ပါတယ်တရုတ်ပြည်ပါတယ်နောက်တိဘက်ပါတယ်မြန်မာပြည်ပါတယ်ဘုံမနေနဲ့နောက်ထိုင်းပါတယ်လို့ပေါ့ပါမောက္ခ20ပါတယ်တချို့ကထေရဝါဒတချို့ကမဟာယာနတချို့ကဝဇိရယာနအဲ့ဒီဓမ္မပါတဲ့ပါမောက္ခတွေကလေတခါစာရတတ်တာမှာတခါညင်းပြီးဆိုရင်ကိုထွက်လာတဲ့အကိုးကားတွေထွက်လာတဲ့အတွေးခေါ်တယ်အများကြီးပဲအများကြီးမှအများကြီးဒါပေမဲ့သူတို့ရဲ့အတွေးခေါ်ကသူတို့ရရှိထားတဲ့ knowledge တွေ information ကိုဘယ်နေရာမှာအသုံးပြုဆိုတော့ defensive နေရာမှာတော့အသုံးပြုတာ defensive ကိုယ့်ရဲ့အနေထားကိုကာကွယ်ဖို့အတွက်အဲ့ဒါကြောင့်အစည်းအဝေးထဲမှာနားထောင်လဲဆိုရင်လည်းပဲပြန်ခြေပဖို့အတွက်ပဲနားထောင်တယ်တခြားလူတွေကိုနားလဲဖို့အတွက်နားမထောင်ပုံပြန်ပြောပြမယ်စိတ်ထဲမှာကြောက်စိတ်ဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်စိုးရင်စိတ်အများနေတဲ့ကြောင့်မလို့ငါတို့ပြောတဲ့ဟာတို့လက်ခံပါမလားငါတို့လာပြီးတော့ဆရာလုံးမလားမသိဘူးမာနပမောက္ခရလည်းပဲထေရဝါဒတို့ထေရဝါဒဖြစ်အောင်လာလုံးမလားမသိဘူးဒီစားဥထတို့မကောင်းကြောင်းရေးမလားဆိုပြီးတော့တခါတည်းစိုးရင်စိတ်အရန်ကြီးတဲ့ခါကျတော့အစည်းအဝေးတွေမှာအခု neuroscience နဲ့ပြောမယ်ဆိုရင်တော့ဆုံးဖြတ်တတ်တဲ့အုံနောက်ကအလုံးမလုံးဘူးကို defend လုပ်တဲ့အုံနောက် survival အုံနောက်အဲ့ဒီအုံနောက်ပဲလုပ်တယ်ထေရဝါဒလည်းဒီတိုင်းပဲမာယာနတို့ထေရဝါဒတရားတော်တွေကိုလာပြီးတော့ဖြည့်ဆည်းမလားမသိဘူးလူအင်အားနေနေဆိုကဘာပေါ်မှာတို့ကပုံများတဲ့ကကျတော့ပတ်စံလည်းပိုရှိတဲ့ကကျတော့တို့လာပြီးတော့အဲ့လိုလုပ်မလားဆိုပြီးတော့စိုးရင်စိတ်ကရှိအဲ့ဒါကြောင့်မလို့ပထမဆုံးတစ်နှစ်တိအစည်းအဝေး3ချိန်တစ်ချိန်ကို3ရက်နော်တရက်ကိုဘုံလုံး10နာရီလောက်တွေ့တယ်အဲ့ဒါနိုင်ပေါင်း80 90လောက်ဆွေးနွေးတာဒီပမောက္ခကြီး20ဟုတ်တယ်ဒီပမောက္ခကြီး20ဘာမှဆုံးဖြတ်ချက်မချနိုင်ဘူးဖြစ်ချင်ဘုံအဲ့ဒီ
Jansa go Pusude committee old type you got him yaching can. Pomun level the car say him until be who just said it shit American Tibet Sarah the bar pipe young soro. Kororu Tirawara Shijare Popiro origin pitters Pido to Amni Nere and now timer. Dro ye a Maya not pada wing up Yabare a few time, a few time. I look your lad. I look your candle, Tirawara point there. A door short bear metin. I said it pit. Soul growth mindset car. The Lopoda the arrow, Tatel, Lila la de Boku, the Arab Night la report to a Chechem people who look Piogen. Count up, the niche or the Ivy time a Khammai, the net Yaraka, the Pomoro report Tamali. Attack executive committee of TM as a routine say Michu. Michia Khammai go pian meter reflection load. Reflection load I can't help. Okay. Council or two man, Titama Yeda Saran or two pomelo. Tirawada leve Tira chance at any video, the council up ma. Yeba, P. Mana 2 pint to ye. Wazira Yana 211 2 pint to ye. Go she ha go topia yumbe, Timbia, present low yumbe. Edia, Padma some progress go yana. Daka Saba she did it, not a ton yembo she did it, couldn't it java. Sam yet not lay by she, tis our labor. Come on Buddhist tech, guidance and insight from the Buddha. Council day, Krana Nine, and Tirawara, little group, working group, two another working group, item. Partame Palmatel, Carter Tapiro, low up here. Now so, Lene joke, Nane Lout Yadaka, a change from Undo. Growth mindset, Sheila, look pure, psychology, sure on it pure. Amati dear, Amia, she did up. Hobaka lebe, to material, Amia, she did up. Eddie a dway winner. Pomon, Pariati Logama, Pocoku, Namechide. Pocoku side and tied in Namechi. Pocoku must move me sheep out. Well, psychology net. The Pecca's home yet. Sad that metabusura. The Galos are then that uka, sad lights like Pidigat Omonka, sun is home like not pian light. Lion name. Too good to. Oh, Nati Tarehaka. Never she did, Matita, poor Mianes of Bido. Too good to. Some pianted the name to start that hobby. Start that time. So our growth mindset went out of pure. Because Southern Taiji, because I is Raka, Manly and me. Probably not tea talk about Myanmar, yeah. Pretty knitable. Tane Batabiro, my PDU, now sound the chap on pure data. Pomono Yera PVG committee near along the board to be. Time upon a peer review Taunggyi lower body. Number the Poda by the councils or a set readable. Tane and beaten now to the agent Harrow. Pinyash in the Pono, Poda by the Pin, and a take to a shade now. Pamokaidi. Weapon kind of no. Not told at all. The Botan executive committee, low Muslim committee,
throw an ebido. Review loader. Pomon code and edit review process take good and low up. Oda in it, as you chink capital. Pleasant you, a genuine you. Pinashin in a leper, Tiluba, he made a piano lambon. Throws the anipido. A genuine you, Piense I should have been. Era here, take my cap. A cat on a bay, my cat on a low musam. Perhaps you look, I look cat on the room. A low moose on the Pomon. The cheated town bacon had a sopido. Say that man, Majid not a low moose house, the un ushi. Throw a napido the car, or piente, throw a Europe man eaters or piente, ye, Marakai, I nang and tonanga. Boda bada, a thing council, he now bit of Pamokati. Bango caught her bit of bonus loaded here. Now so review loaded here. La bit of sunshine. Sunshine and Pomua. To you, the opponent leaders are La Siwela Deme Pogo, Tiha, Isiweka. The carpet is Siwe Pimamulu. Pamoka Ido. Weapons at a commando lepe, Julian Bido, a nason, a chinley, 2 bit of boat harbor. Dhamma, Eddie Nipma, seaweed and Nipma. Comedy po in it lepe. Pajan to look ye Harris with our Shimpiak 9 late May. A chainman chow. The roll I boat Harry. Boat Harry at the Uroban and Marcaga. Ludorum Yabono, the carre, but Pietali, Pieta, negative Pietari, pure. Tihaka, Pelu, Macau, so Macau had a car A to Z, any down it pure. T. Siwe Matanke, ma, Pomoa, comedy, poem in a Siwe bido, part purance wrong. Old high, low bank, Quintin, yeah, ma, Pomo, don't you, me. T. Siwe go, Pomo, ten ego. Tababadi look me, Tenegon chair look. A poet in his abiogenes way, Pobon quintam, not nabet, not town bido, matter. Tabi met, Pepper Moka, a poem maybe. So abiogenes, you know, Pobon quintam. I had to check. Now to check the Labido or review payment for him. How can my poco elation? Labido, a young critical pime poco, the higher lump lies with a ponsam you pime poco leshi. But how can a poco, no, Torogo pomo a yin pure kind. Toro yin pure kind. Toro pure kind. The show poet here. The pure and negative because the Pomono at the joke comedy poet here. I'll say that, my imat Harry Pitney. Oh, told up on that beauty, Pitney. Ellery Pitney. Ellery Pitney can at home. Ellery Pitney at home. A pomo, Paduma, Sakap joke would pay you. No, Tenego, no, tis you at Tenego. Sakap joke would pay you. Mabede when Boko de Uga, he commented that the Uga pure baby so him, Pomoa. To pure being Piambiro made. Say Hachi pure Geneaka. Teacher, number 10, number 10, number 11. Do I understand you correctly? Say I go, Pomo.
ဒီလိုနားလဲတာတကယ်ဟုတ်လားဘာအချက်တွေလို့သေးတော့ပေးတဲ့ comment ဘုံဘုံအကုန်ရအကုန်နားလဲလားဒါဘာကြောင့်အရေးကြီးတာဆို empathetic listening ဆိုတာလေ empathetic listening ဘုံဘုံစကားမဟုတ်ပါဘူးဒါဒီစာရဲ့စကားပါနော် Marshall Rosenberg Prof Rosenberg ရဲ့စကားပါ empathetic listening ဆိုတာက तू ပြောတဲ့ဟာကိုမှားတယ်မှန်တယ်သွားပြီးတော့မဝေဖန်နဲ့အောင် तू ပြောချင်တဲ့ဟာကို तू ပြောချင်တဲ့နားလက်အောင်နံပါတ်1နံပါတ်2ကသူ့ရဲ့ emotional connection လို့ဒီစာအုပ်ကပြောတဲ့ဟာဆိုရင်ဘုံဘုံတို့စကားပြောရနေဓမ္မကရီနေနဲ့ပဲဖြစ်ဖြစ်ဌာနတစ်ခုနဲ့တစ်ခုပဲဖြစ်ဖြစ်ဟောဘက်ဌာနဒီဘက်ဌာန department ဒီလိုစကားပြောရနေရမှာ moralistic judgment လို့ခေါ်တယ်ဒီတဲ့သုံးတဲ့စကားပါ moralistic judgment နဲ့ value judgment ဒီနှစ်ခုမတူဘူးသူခွဲထားတာ moralistic judgment ကတော့အမှားအမှန်မြင်ဆန်သွားပြီးတော့ဝေဖန်လိုက်တာသွားပြီးတော့ကောက်ချက်ချလိုက်တာမှားတယ်မှန်တယ်ဆိုပြီးတော့သွားပြီးတော့ကောက်ချက်ချလိုက်တာအဲ့ဒီဟာက moralistic မိဘပြန်ပြောမကောင်းဘူးဆိုဒါ moralistic မိဘကိုပြန်ပြီးတော့မေးတိုင်းမိဘကိုပြန်ပြီးတော့မိဘပြောတဲ့ဟာကိုပြန်ပြီးတော့မေးခွန်းထုတ်တိုင်းကလေးတွေကရိုင်းတာမဟုတ်ပါဘူးအဲ့ဒါမလို့international school သွားတဲ့ကလေးတွေပေါ့နော်တခါတခါတို့မိဘတွေကကလေးတွေအရှင်ဘုရားကလေးတွေရိုင်းတယ်တခါတခါကျတော့ဖိုးဖွားတွေကလေး international school သွားပြီးတော့ရိုင်းတယ်အဲ့လိုပြောဘုံဘုံကအဲ့ဒီဟာတော့မပြောနဲ့အဲ့လိုသွားပြီးတော့ moralistic မလုပ်နဲ့ label သွားမလုပ်နဲ့ရိုင်းနေဆိုပြီးတော့သွားမပြောနဲ့အမှန်ကသူတို့ကတိချင်လို့မေးတာသူတို့မေးတဲ့ပုံစံမျိုးကတခါတခါပုံစံကြချင်မှကြမယ်မှန်ချင်မှမှန်မယ်ဒါပေမဲ့သူကနားမလဲလို့မေးတယ်အဲ့ဟာကိုအခွင့်ကောင်းယူပြီးတော့ဒီ positive အမြင်နဲ့ကြည့်ပြီးတော့အော် तू သိချင်တာပဲဒီဟာကိုအခွင့်ကောင်းယူပြီးတော့dialogue ဖြစ်အောင်စကားပြောစရာဖြစ်အောင်ငါပြောမယ်ထိုင်ပြောမယ်ဆိုပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့ moralistic judgment ကိုမပေးမိဖို့အရေးကြီးတယ် value judgment ဆိုတာတော့ရှိတယ်ဘယ်ဟာမျိုးဆိုရင်ဘုံဒီအကြမ်းမဖက်တဲ့ non violent ဒီ value ကိုကင်ထားတယ်ဒါဘုံရဲ့ value ဆရာတို့မိုက်တို့ရဲ့ value နော်ဒါမဲ့ဒီ value နဲ့ဘုံတို့ moralistic value နဲ့သွားပြီးတော့မရောဖို့အရေးကြီးတယ် moralistic value ဆိုတာကကိုမှန်းထားတဲ့မျောလင့်ချက်မလို့ကိုယ့်ရဲ့မျောလင့်ချက်နဲ့မတူဘူးကိုယ့်ရဲ့စံအချိန်စံနှုန်းနဲ့မတူဘူးဆိုရင်အဲ့လူကိုမှားတယ်လို့ချက်ချင်းပြောတယ်ကိုလိုရာဒိုတက္ကသိုလ်အနေပြီးတော့ psychology professor O.J. Harvey ဆရာကြီးဆုံးသွားပါပြီသူရနာလောက်ထားတာရှိတယ်နိုင်ငံပေါင်းမြောက်များစွာယဉ်ကျေးမှုပေါင်းမြောက်များစွာသူရနာလောက်ထားတယ်သူကဘာသူရနာလောက်တာတုံးဆို moralistic စကားအရန်သုံးတဲ့ moralistic စကားသုံးတဲ့ပေါ့အမှားမှန်မြင်ဆန်ဒီလိုအလွယ်တကူသုံးတဲ့အဲ့လိုစကားမျိုးအလွယ်တကူသုံးတဲ့နိုင်ငံပေါ့နော်အဲ့လိုသုံးတဲ့လူအတိုင်းအဲ့လိုသုံးတဲ့ society အဲ့လိုအသုံးနေတဲ့ society အဲ့ဒါတွေကို तू ကနိုင်ရှင်ကြည့် moralistic စကားတွေသုံးတယ်ခမညာထားမားတယ်ခမညာဒီအားရဆိုးတယ်အဲ့လိုအလွယ်တကူပြောတဲ့ society ကတဲ့ violent accident ပိုများတယ်တဲ့အကြမ်းဖက်မှုပိုများတယ်အကြမ်းဖက်မှုပိုများတယ်စဉ်းစားကြည့်လေ
the me chango panti de me dego panti de it isn't. Tu chawan happy dog. Oh, tu told like that, but sa late is on it. Tu baby dog. Exactly, tu miss Yidabo. Come here at Haga. Bama Timbelum Yabu. Era town chango, Malutnet or a look pure. Era Jawasia Maria, judgment of Pit. Tu to have a judge load. Tika Tumiane Matura Canjara, Tumiane Matura, a jump pupido, Tika Lega Sores ubido, Nyanes ubido. Tu to have a judge load. Asa Pala Papio, to an Hamle. Mummy, what does it say? A may Saba Purato, Puracam. A mega do it how. Cochinsa say, Karuna say, Shida Kacharo. Ta him. Tichaunga. Ta would think be nine, he had a condwa be there. Ta chow top of Maludo. Ta don't talk, me have a thing, baby. I look your letter. I don't say that with you. Edanet to go homeschooling by low down. The care. A Yawutu bound the town go teaching the poke whips at finally. It isn't. That mamma checking weeping yeji bare. Tada, dear review load and come alive. Through pure genehari, through Satan nebido, pure sea. Through a feeling of abido. Loaded. Oh, through Satan man. Namale look machai she. The chua charo, the chua. Oh, jealous pita, she up on the process of Mapara. Tia omnima. Popular omnian low pure from Tisao UN Social and Economics Planning Council. Lekan Tishi. Throw a pipe your Put up Haka. Kind can mature hari. Not to do lapido. The Lord Sao Jane and two Jane and a swint. Yen Chan foundation to cook head, chicken, omnia the cook. The hello, Korean bound that him and she the kind bound bono, Ness Plow lemity bound, Ness out, Ness Romati, a GT. I got no soup on bit of yen mess. Now Islam bound that him and lay. Hindu bound that him and did a soup on bit of Matura kindy. Tell us how the yen mess we know. Goodbye, Twitch, need a piatana. I yacht net on my face. I look much at Pete. I look much at Pete. Oh, Suraga, the processing, the rape him at home. Oh, I mean, Matura Bogurego, I am pure so quick. Pomona be like Pablo paid on sorrow, throw my young county sheet 9 day. Do pins hardy, she and she 9. So I say, Napon only not town. Lilies are not town. The gay pile Pomono, native Peter Poco, a chinyan conaco. Through ping and I had a through twigger, Matubu, Tidiaco, you as when Hodiaco, Nyimpe bida. Hodiaco, you mean Tidiao Nyimpe bida. Adam made a drogo and twia. I see we pile pio. A cone once home chat. No, throw a cone not let me to it. Pom the boat 2 days in this art, Harley the boat 2 days and lemon toby. Didn't pure recommendation, he commend at 10 so. These out incorporate low pedo, tabido, tatwin pedo. These are oko. Yai napo the botu barres.
Buddha Pada Kaba the Kut Long Kosa Buddha Saoba. Kekebare. Pono the Mecca, no, but the Mecca, baby, John that the Mecca, say at the Mecca. 1 hand the Mecca. Unchita the Mecca, Pelo the Mecca, baby, Pomono. Ko lunji hine ya ku pure su Khammai. The growth mindset ye empathy na di ha shi pho yeji yeji de ne a chain le cha phara de taw lo video ne pya chin de ro pyan bi ro a chin chung ya yin pyo bi the ma pyan bi ro chin chung ya yin growth mindset shi phone growth mindset Ka time phone pure ha so yin the benefit of doubt khora pho to dwe khora ha ka ပြည့်စုံခြင်းမပြည့်စုံမယ်သူတို့တွေးခေါ်တာလည်းပြည့်စုံခြင်းမပြည့်စုံမယ်ဒါကြောင့်ဆွေးနွေးဖို့လိုတယ်အကြံဉာဏ်ကောင်းနေရှာဖို့လိုတယ်ဆိုတော့ဒီ growth mindset ရှိတယ်ဆိုရင်ဆွေးနွေးရတာလွယ်ကူတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းဘုံဘပြောချင်တာဒီထိပြောတာဒါလေးပဲအခုအဲ့လိုလောက်တဲ့နေရာမှာ empathy ကိုချင်းစာစိတ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဘုံဗီဒီယိုနှစ်ခုပြမယ်ပထမဆုံးတစ်ခုကတော့ကလေးမလေးတယောက်ကယ်လီဖိုးနီးယားCampolitans အမတိပါသူ့ရဲ့အကြောင်းအဲ့အကြောင်းနဲ့ပြီးတော့73နဲ့သမီးနဲ့သူတွေနဲ့လှုပ်တယ်ဟာနော် Audrey Moore ဆိုတာအဲ့ဒီကလေးမလေးသူတွေနဲ့စဒီ73နဲ့သမီးလေးမှာမရရွယ်ပဲနဲ့ကိုချင်းစားတဲ့စိတ်သူရရှိလာတယ်နွေcamp သွားမယ်ဟာသူမေမလွတ်ဘူးမလွတ်ပဲနဲ့အိမ်မှာပဲနေအိမ်မှာပဲလှုပ်เสียလှုပ်ချင်တာလှုပ်ဆိုတော့ तू ကရက်ပေါင်း30အတွေ့အကြုံမြောက်များစွာကိုသူကိုယ်တိုင်လှုပ်ကြည့်တယ်ဝီချဲနဲ့သွားတာတွေရောနော်တွန်းလဲနဲ့သွားတဲ့အတွေ့အကြုံရောလူချတိုင်းမှာအဲ့ဒါမျိုးတွေပေါ့နော်လိုက်ပြီးတော့လှုပ်ကြည့်တာနောက်ပြီးတော့ရေတိတ်မရှိပဲနဲ့ရေနဲ့โอเคသွားတဲ့ဟာတွေရောအဲ့ဒါမျိုးတွေလှုပ်တယ်အဲ့လိုလှုပ်တဲ့ခံကြတော့သူ့မှာကိုချင်းစာတဲ့စိတ်တွေများလာတယ် empathy တွေများလာတယ်အဲ့ဒီကိုချင်းစာတဲ့စိတ်တွေများလာတဲ့ကြောင့်မလို့၄နှစ်ကြာတဲ့အခါမှာသူအသက်18နှစ်ကြာတဲ့အခါမှာထက်ထုတ်ကဖိတ်ပြီးတော့သူ့ကိုစကားပြောခိုင်းတယ်အခုဆိုရင်တော့အသက်19နှစ်လောက်ရှိမှာပေါ့ဘုံတချို့တက္ကသိုလ်ကျောင်းသားတွေကျောင်းသူတွေရဲ့အရွယ်လောက်ရှိမှာပေါ့အဲ့ဟာလေးနားထောင်ကြည့်ရအောင်နော် Change the conversation. Organized by students. TEDx Youth at SHC. If I said to you, boy, I bet your butts are sore from sitting so long, that's empathy. And if I invited you to stand up and stretch out your legs for a bit, that's compassion. I get excited about empathy because it has the power to bring us together. Empathy is the ability to identify with what someone else might be feeling. And that connection is what motivates us to treat others the way we want to be treated. It motivates us to be compassionate, which means empathy has the power to change the world. Now, to understand why I say that, we have to go back to the summer of 2014. Every summer, I would usually go to camp to have fun or to learn something new. But that summer, I hadn't signed up in time. So my plan was to just veg out for 3 months. Well, unfortunately, my mom said, Audrey, vegging is not an activity. You'd better find something productive to do. So I decided if I couldn't go to camp, I'd create my own camp. I'd be the camp director, the program director, and all of the campers.
experiences that would be fun or adventurous to try. My camp for random experiences lasted 30 days, and each day was different. Like, one day, I decided to eat only carrots. Another day, I decided to go barefoot. Well, Barefoot Day happened to coincide with the day my family and I went to visit a goat farm. And let me tell you, trudging through that muck, let's just say, since that experience, I have never appreciated shoes more. So, in August, I planned an experience designed to show me what it's like to go through life in a wheelchair. I needed help with this one, so I went to my mom again and I said, "Hey Mom, can I have a wheelchair so I can go to the mall and get some stuff?" And she had said yes to my crazy requests all summer. So when I asked her for a wheelchair, all she said was, "You want a what?" Okay, I'll see if we can borrow one. And when I finally convinced my cousin to push me around at the mall all day, we were set. And I was super excited. Until we rolled through the mall doors and something terrible happened. I completely disappeared. Suddenly, people were talking slowly or loudly to me, as if I had a hearing problem. Salespeople talked over me to my cousin, assuming I couldn't make my own decisions. I thought, is this how all people in wheelchairs feel? Like others see them for their disability and not for who they are as a person? I never would have known how hard it is to go through life treated that way if I hadn't put myself in a wheelchair. And that day, I vowed I'd never treat anyone the way I had been treated. The next summer, I went to the Dominican Republic on a service trip where I experienced real hardship. And that summer, my empathy for others grew exponentially as I learned what it's like to not have enough. So the third summer, the summer of 2016, was shaping up to be really boring. But this time, I thought, okay, I have one crazy self-run camp and a little real-world experience. What if I combine those into some sort of camp where kids could walk in other people's shoes? And that's how Project Empathy started. So I contacted all of my little sister's friends' parents and said, "Hey, I'm running this awesome experiential learning camp to promote empathy in youth. Would you like to sign your kids up?" And I quickly got 15 campers, most of them around 11 years old. So within a few weeks, Project Empathy was off and running. The camp was 4 days long, with a 4 to 5 hour block on each day that concentrated on one specific experience. For example, one day, the group put on eye patches so they couldn't see. Another day, I put the campers to work for pitiful wages. The day that probably made the biggest impression on kids was the day they learned what it's like to live in a drought-stricken area. So at the beginning of each of these days, I told kids to write down how they thought they would feel as they did the activity. And then at the end of the simulation, they'd write down how they actually felt. On Visual Impairment Day, Anna thought she would feel helpless, but she actually trusted her guide and didn't feel lonely. On Poverty Day, Sophia thought she probably wouldn't have enough money to buy everything she wanted at the store, but she wrote how hard it was to choose just the things she needed. On Drought Day, Mira thought she'd feel the same after lugging 2 gallons of water home, but she wrote, "I felt like my arms were going to rip off." It was remarkable to see how much these kids grew as they walked in someone else's shoes. So on the last day of camp, I asked campers to give a PowerPoint presentation to their families and friends, and their presentations summarized their experiences at camp. Their insights inspired everyone. And my personal favorite came from a boy named Alvaro, who said, "I think empathy is important because it gives you a reason to help others." I mean, how cool is that? This 11-year-old boy was able to summarize why my entire project exists. Because empathy gives you a reason to help others. It helps you develop the compassion to help others. So that was last summer. Fall and spring of my junior year, this year, I expanded Project Empathy
Lindo Interact Club, ran experiential learning stations for the 8th grade leadership class. And then we taught them how to run their own workshops for the entire 6th grade. Even with these small steps I've taken, I can see how empathy has a snowball effect. One person can have empathy for many people, inspiring many more to be empathetic. Those people, in turn, spread empathy until there are enough empathetic people to have an impact. When people recognize the common humanity between others in their own communities, they can create small-scale change, acts of compassion, like volunteering at a homeless shelter, participating in a canned food drive. When there's a greater swell of empathy, people recognize the common humanity between others that can extend beyond just communities to around the globe. During the Universal March to support women in January, among their ranks were men. They marched to show solidarity, and that was an act of compassion driven by empathy. We live in a time of division and rapidly growing hate where acts of terrorism and closing of boundaries are real threats. When we become aware of the lives and the feelings of others, our empathy grows. We're inspired to treat others with compassion, compassion that can extend beyond summer camps, beyond classrooms. More empathy can lead to universal tolerance. No more walls. Fewer wars. Former President Obama said, learning to stand in someone else's shoes, to see through their eyes, that's how peace begins. And it's up to you to make that happen. 4 years ago, when my mom told me to find something productive to do, I came up with my Camp for Random Experiences. Today, I'm bringing empathy workshops into schools, and there's nothing random about that. And in these past 4 years, I've learned a lot about empathy and how it has the power to unite us and make us more compassionate. I have more to learn and more to do, and I don't know where my empathy workshops will lead me. But wherever they take me, I promise you, and my mom, I'll find something productive to do. Thank you. So, toပြောသွားတာလေ I don't know, okay, where this project is going to lead me. အခုလုံးနေတဲ့ဟာကဒီ empathy project ကိုချင်းစာမှု project ကဘယ်ကိုခေါ်သွားမယ်ဆိုတော့သူ့အနေနဲ့မသိပါဘူးမသိသေးဘူးဒီဟာက growth mindset ဟောပဲ growth mindset growth mindset ဆိုတာကဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်ဖို့အတွက်အဆင့်တင်ဖြစ်တဲ့နော် mindset ကိုပြောတာစိတ်ထားကိုပြောတာဒီကလေးမလေးကိုကြည့်ရင်သူ့မှာ confident ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဘာမှတန်တရားရှိစရာမလိုဒါပေမဲ့တစ်ဖက်က self confident ကိုယုံကြည်မှုအပြည့်ရှိတယ်လို့တစ်ဖက်ကလည်းပဲဒီ growth mindset ရှိရအဲ့တော့သူပြောသွားတဲ့ဟာတွေကဘုံဘုံတို့မြန်မာနိုင်ငံသားတွေနဲ့ကဘာမှမထူးဆန်းပါဘူးတခြားလူတွေရဲ့ဒုက္ခတခြားလူတွေရဲ့အတွေ့အကြုံကိုခံစားကြည့်တာပါဓမ္မပဒပါဠိတော်မှာဗုဒ္ဓမြတ်စွာဘုရားဟောတာအတ္တနာဥပမံကတ္တဝါအတ္တနာဥပမံကတ္တဝါကိုချင်းစာပါကိုချင်းစာကြည့်ပါဆိုကိုချင်းစာပြီးတော့သူများကိုအနောက်ရှက်မဖေးနဲ့ကိုချင်းစာပြီးတော့သူတို့ဘာကိုလီလီရှူတာမလုပ်နဲ့ကိုချင်းစာပြီးတော့ကိုချင်းစာတဲ့စိတ်ထားပါသူတို့ဘာလီလီထားတာလီလီရှူတာမလုပ်နဲ့ကိုချင်းစာတဲ့စိတ်ထားပါဒါကြလူဒီကိုအတိမတ်သူတို့တည်ရှိနေတာအတိမတ်မပြုတ်ဘဲနဲ့မလုပ်နဲ့ကိုယ့်ထက်ကြီးတာပဲဖြစ်ကိုယ့်အောက်ယာဒုငဲတာပဲဖြစ်ကိုယ့်အောက်အတန်းငဲတာပဲဖြစ်သူတို့ကိုတန်းတဲ့ဘက်ကနေပြီးတော့အတိမတ်ပြုတ်ပါ
recognition ပေးပါအတ္တနဲ့ဥပမာကတ်သွား7နှစ်သားကလေးတွေတော့မှဒီ empathy ကိုလေ့လာနိုင်တယ်တဲ့လေ့လာပြီးတော့နားလည်နိုင်တယ်ဘုမောဒီလိုစာအုပ်တွေရှိပါတယ် empathy instinct သူများသူတွေနဲ့လှုပ်ထားတဲ့စာအုပ်တွေပဲဒါတော့ကလေးကပြောတဲ့ဟာနောက်အခုပြမယ်crown ကလေးမလေးပြောသွားတာလည်းပဲ empathy နဲ့ compassion နော်ကိုချင်းစာမှုနဲ့ကရုဏာနှစ်ခုကိုအစပိုင်းမှာပြောသွားပါတယ်အကြိုက်ထိုင်ရတာညောင်းတာနားလဲတယ်ဒီလိုနားလဲပေးရင်ဒါကကိုချင်းစာတာတဲ့ဒါကြောင့်နည်းနည်းလေးထပြီးတော့ကိုလည်းလှုပ်ရှားပါအဲ့လိုလက်တွေ့လှုပ်ခိုင်းရင်တော့အဲ့ဒါကရုဏာတဲ့အဲ့ဒီကြောင့်တော့ကရုဏာစာအုပ်မရှိအဲ့ဒီကြောင့်တော့ဘုံလည်းခဏပြောပါတယ်နော်ပရဒုက္ခပါနေယနာခါရဘူတိလက္ခဏာကရုဏာဟိုscientific စာအုပ်တွေလည်းပဲသူကအများကြီးပြောတယ်ကရုဏာခါသူတို့ဘာရဲ့ဒုက္ခကိုဖြေရှင်းပေးခြင်းနဲ့စိတ်ရှိတယ်တဲ့ကိုချင်းစာတော့အဲ့ဒီစစ်ရောက်သေးဘူးသူ့ရဲ့ဒုက္ခကိုနားလည်ပေးတာခံစားပေးတာအဲ့စစ်ပဲရှိသေးတယ်အဲ့ဒါကြောင့်သူပြောတာဟိုက်ခိုင်းအဲ့ចောင်းသားတွေပေါ့နော်ဟိုထိုင်လာခါညောင်းလာပြီပေါ့အကြိုက်ထိုင်ခါညောင်းလာပြီပေါ့သူပထမဆုံးစပြောတဲ့စကားအဲ့စကားကတော့ empathy ကိုချင်းစာမှုခဏလေးထားပြီးတော့ကိုလက်စမ်းလိုက်ပါအဲ့လိုပြောရင်တော့ကရုဏာဖြစ်သွားတယ် compassion ဖြစ်သွားတယ်အခုပြမဲ့ဗီဒီယိုကြတော့နော် team dew ဆိုတာကယ်လီဖိုးနီးယားပါပဲသူပြောတာဟာကြတော့ empathy အခြေခံပြီးတော့ကရုဏာကိုဘယ်လိုအသုံးပြုလဲကရုဏာနဲ့ဘယ်လိုပြဿနာဖြေရှင်းတယ်ဆိုတာဟိုနှစ်ခုသူပြောပြတယ်နော်ဥပမာနှစ်ခုပြောပြတယ်တခုကတော့ကလေးနှစ်ယောက်ရှိတဲ့မိခင်နော်သူသားအကြီးကဟိုဆိုးပြီးဟိုကျောင်းကနေထုတ်ခံရတာပေါ့နော်လူမှုရေးကျောင်းကနေထုတ်ခံရတယ်အဲ့ဟာကိုသူဟာအလုပ်မသွားနိုင်ဘူးဆိုဝင်ငွေလည်းမရှိဘူးဟိုယောက်ျားလည်းကွဲထားတဲ့ကြောင့်အဲ့ဒါကြောင့်သူကတော့ကားတွေနဲ့လူမှုရေးစင်တာ social center မှာလာပြီးတော့ဒေါကန်နေတဲ့ဟာဒေါသပုံထနေတဲ့အဲ့ဒီ incident တခုအဲ့ဒီဟာကိုချင်းစာမှုနဲ့ဘယ်လိုပြဿနာဖြေရှင်းနိုင်တယ်ပေါ့ဆိုဘိုင်းတော့ security နဲ့လောက်တယ်မရဘူးစီကနဲ့ခိုင်းတယ်မရဘူးတဲ့စီကနဲ့ခိုင်းလည်းမရဘူး security နဲ့ခေါ်ပြီးတော့ပြောလည်းမရဘူးနောက်ဆုံးကြတော့ empathy နဲ့ပြောမှရတယ်တဲ့ empathy နဲ့ပြီးတော့ compassion ဘက်ကိုသူ့ပြဿနာကိုဖြေရှင်းပေးဖို့အတွက်ဘယ်လိုရောက်သွားတယ်ဆိုတာသူပြောပြလိမ့်မယ်နောက်တစ်ခုကတော့ပလိတ်လူမဲတွေကြားထဲမှာဖြစ်တဲ့ပြဿနာအမေရိကန်မှာတော့ဒါနှစ်ပေါင်းမြောက်များစွာရှိလာတဲ့လူဖြူလူမဲပြဿနာပေါ့နော်အဲ့ပြဿနာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လည်းပဲပလိတ်ရဲအကျမ်းဟိုကျန်းကျန်းနဲ့လုံမှုကိုလူမဲတွေကိုစားပြန်ပြီးတော့တရားစွဲပေးတဲ့ရှေ့နေ Connie Rice ဆိုတဲ့အမျိုးသမီးနှစ်ပေါင်းလောက်လည်းမသိဘူး10နှစ်လားမသိဘူးဟိုသူတရားစွဲပြီးတော့10နှစ်လား20လားမသိဘူးဘီလီယံပေါင်း20လောက်ရောကြေးရတယ်တဲ့အစိုးရစီကနေပလိတ်စီကနေပြီးတော့ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီရောကြေးရတဲ့ဟာဒီအဲ့တရားရုံးမှာအနိုင်ရတယ်တခုမှပြဿနာကိုပြေလည်အောင်မလုပ်နိုင်ဘူးအဲ့ပြဿနာနဲ့ဆက်ပြီးတော့ဖြစ်နေတာပဲလူတွေဒီလိုပဲတူးနဲ့တူးတတ်နေကြတာပဲရန်နေလုံနေကြတာပဲတဲ့
အဲ့ဒါနဲ့နောက်ဆုံးကြတော့သူက compassion ကရုဏာအသုံးပြုပြီးတော့အဲ့ပလိတ်တွေကိုလည်းသွားပြီးတော့သူပြောချင်တာသူတို့ပြောနားထောင်တယ်လူမဲတွေနားထောင်တယ်နားထောင်ပြီးတော့ကရုဏာအခြေခံတဲ့ပြဿနာဖြေရှင်းတဲ့နည်းနဲ့သူဖြေရှင်းတာနောက်ဆုံးကြတော့အောင်မြင်သွားလို့တနင်္လုံးကအဲ့ model အသုံးပြုတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းဒီဗီဒီယို clip ကတော့တချို့ဘုံသွားတဲ့တက္ကသိုလ်တွေပေါ့နော်တက္ကသိုလ်40ကျော်မြန်မာနိုင်ငံထဲမှာတက္ကသိုလ်190ကျော်ရှိတယ်ဘုံ40ကျော်workshop တော့လုပ်ပြီးပါပြီသွားလုပ်တဲ့အထက်မှာတချို့တက္ကသိုလ်တွေမှာဒီဟာကိုဘုံပြဖူးပါတယ်အဲ့ဟာလေးကြည့်အောင်Lawsuits will never end. Okay, true story. 8 friends gathered around a backyard dinner party in Washington, D.C. They're celebrating a restaurant one of them had just opened. It was about 10 p.m. There's a fellow there named Michael. He had his wife and daughter, and he was talking to his wife when he noticed a hand and the barrel of a gun come between them. A man of medium build in a clean sweatsuit stepped up and pointed the gun at his daughter, and then pointed the gun at his wife, and looked Michael in the face and said, "Give me your money, or I'm going to start effing shooting." And it was an odd coincidence that no one at the party had any money. So they started casting around, trying to figure out what they were going to do to dissuade this man, and the first thing that they came on was guilt. What would your mother think of you? Didn't work. I haven't got any effing mother. So now it's tense. And Michael's looking around and he's saying, someone's going to get hurt, maybe everybody. At which point, a woman named Christina stepped up and tried a different tack. "Hey, we're all celebrating," she said. "Why don't you sit down and share a glass of wine?" Michael said it was like a switch flipped. You could feel it. The man took the glass of wine. "Damn, that's a good glass of wine." Michael offered him the bottle. He put his gun in his pocket, reached for some cheese. He said, "Hey, could I have a hug?" Christina hugged him. Mike's wife hugged him. How about a group hug? They all huddled around him, gave him a hug, and when they let him go, he said, "I'm sorry," and walked out with his glass of wine. So what happened there? Michael says he knows what happens. It was a miracle, and you can see why he would think that, but I want to propose something different happened. I want to propose that was compassion done powerfully. And by compassion, I don't mean the casual phrases that we throw off. I don't mean, "I feel terrible for you," "I can't imagine how you feel," or "I know just how you feel." I don't mean that. I mean finding and meeting fundamental needs. And by fundamental human needs, I don't mean a glass of wine, a chunk of cheese, and a stack of cash. I mean those universal things that we feel we've got to have to survive as tribal animals. So I mean sure, safety and security, but also affection, connection, being seen and heard, belonging. So we don't know what the gunman needed that night. We may never know. Whatever it was, Christina may have stumbled on it by accident or by instinct, but he wanted it more than money. And it was strong enough to deflect a bullet and maybe save a life and maybe more. So the question to us becomes,
wouldn't it be great if we could marshal that and create those results in critical situations and it wasn't a miracle? Wouldn't it be great if we were adept at handling human interactions so that we could keep conflict from escalating, or so that we could sidestep it altogether? And in my experience, we can. And what that takes is reimagining compassion, not as kind of simple warmth or kindness, but instead a set of concrete practices that you can use when you don't want to get into a test of wills, that you can use when you're afraid that force will fail or escalate or backfire. Pretty simple set of practices. So listen for a call for help, share empathy, and share options. How would that look? Well, here's an example that comes from work that I've done in healthcare. Comes up pretty often. How do you cope with a patient or a family member who's really upset? This comes from work that I did in a youth mental health clinic in a really, really difficult part of town. So there's a woman in the lobby, and she's a patient's mother, and she's screaming and yelling and stomping. She's yelling at her kids. You better get the hell over here. You better sit your butt down. You better listen to your mother. And she's yelling at the receptionist. You better get me in to see my damn doctor. They send out a security guard. He says, ma'am, you can't talk that way. She ignores him. The lobby's electric. So put yourself in that situation. What are you going to do? If you're like most people, you're going to try to get her to calm down. And that's what David tried. He was the therapist who had to go out and deal with her. He said, ma'am, I need you to calm down. You're right. You're right. Didn't work. Failed utterly. So what we want to get clear on is why it failed. And the reason that it failed is that he was dealing at the level of actions, not at the level of deep-seated needs that we've been talking about. So imagine a bullseye that has needs at its center and actions at the periphery. Here's the problem. This woman comes in, and you can tell she's got some really deep-seated needs, yes? So she tries to come up with an action plan that will meet those needs. And when she comes up with one, she gets attached to it. It becomes if only I can carry out these actions, I'll get these needs met. And so those actions stand in place of those needs. So when David walks up and says, you can't do those actions, he becomes an enemy that's coming between her and what she needs. And two things happen. He becomes an enemy, someone standing between her and her needs, and she escalates. So she won't listen to him, and she escalates. So what's the alternative? The alternative is to go through that process that we talked about. Listen for a call for help. And that means thinking about that dynamic that we talked about before and bypassing actions and going to needs. So looking at that woman and saying, she is not an opponent that I need to stop. She is a person with needs that she needs badly, and she's afraid she's going to fail. And that flips a switch in me, and I begin to get more open. Then I can exchange empathy with her. So essentially that means going to this person that I used to see as an opponent and saying, what do you need? And you can use emotions as a guide. So if I'm getting my needs met, I'm some kind of happy. If I'm not getting my needs met, I'm some kind of suffering. I'm in pain or I'm angry. So David steps up to this woman and says, you seem really upset. That's the emotion. Do you need attention? That's the need. She didn't thank him, right? Because that's the point she's been trying to get across for 30 minutes. But if he can keep that up, if he can keep up acknowledging her needs and acknowledging her feelings, she'll experience that as empathy. A switch will begin to flip in her, and she'll begin to open up. And what David found out when that happened was that there was a lot of fear behind this woman's anger. Her eldest son had just been thrown out of his third daycare for aggression, essentially for bullying. And she didn't see how she was going to get him care and put food on the table, so she was near tears. Now that
David understands that, he's faced with a whole different problem than he thought he was. So now he can begin to share options with her. What looked at first like it was a demand for her to get in to see her doctor now shows up as something that can be solved a whole variety of ways. We can call your daycare center and explain to them what's going on. We can get a referral to another agency. We can call your neighbors and see if we can enlist them. And there are other options. So there are a whole variety of options, and that's important because what we're driving with this form of compassion is collaboration. It's not domination. It's not intimidation. It's not submission. And it's not compromise. This isn't yell quieter. This is a new set of options that didn't seem to be on the table before we could talk to each other. And that model that I've just laid out to you works really well one-on-one, and it works across domains. So it works all throughout healthcare, but we've also discovered that it works with parents who want cooperation from their kids, or mothers who want a better experience of life with her mother, or an executive who's got a corporate initiative and is trying to get cooperation from another executive who doesn't owe it to him. So it transfers across domains. But you might ask yourself, okay, good. It works with friends and family, it works with colleagues, it works with customers, that's nice. What about people who hate you? What about your enemies? And it's great that it works one-on-one, but we have systemic issues. What about systems? Does it work on a system-wide basis? And Connie Rice might have been asking herself those kinds of questions a few years ago. Connie Rice is a civil rights attorney and activist in LA. And her lawsuits have brought in better than $10 billion in damages as she's tried to protect and fight for communities like the Watts neighborhood in LA. You may be familiar with the Watts neighborhood. It's got a tough history. That's a place that people described as a cross between a tenement and a dilapidated army barracks. In 1965, you might remember the riots ended up in 34 deaths and $40 million in property damage. And when you're talking about property damage as a result of riots in your neighborhood, you're talking about rocks and bullets and broken glass and fire. Riots again following Rodney King's arrest in 1991, this time 55 deaths and $1 billion in damages. That's a tough neighborhood. In the 80s and 90s, there were so many homicides in this neighborhood that parents took to having their kids sleep in the bathtub. And the police responded with paramilitary campaigns. You may remember Cops in Riot Gear. Campaigns that went by names such as Crash or Operation Hammer. And it was as a result of those campaigns and the Rodney King incident, Connie Rice went to war. In her words, went to war with the LA Police Department and began to launch lawsuit after lawsuit after lawsuit and was successful until she stopped. And you might wonder why she stopped after 20 years. And the reason was, she looked at that neighborhood and said, this will never be enough. These lawsuits will never end. You cannot legislate behavior change. This community I'm trying to protect is segregating and, in her words, turning into a killing zone. So what do? She said, this problem will be solved with empathy and compassion. Over the course of 18 months, she interviewed 900 police officers. Think of what an act of courage that is. To go into the heart of a group that you've been fighting for 20 years and ask, what do you need? And what she heard was fear beneath the brutality. Time and time again, Ms. Rice, I'm terrified of black men. Ms. Rice, you know, those black men, they come out of prison, they have that great whole
unbridled strength. I'm afraid they're going to kill me. Can you teach me how not to be afraid of black men? How tough is that to hear from a group of people who've pulled over your neighbors, pulled them out of their cars, thrown them on the ground, and searched them with no provocation? And her response to that was not labeling them, but saying, to me and my community, that sounds like racism. To you, it doesn't. It's a true expression of fear. And any solution that we're going to come up with that's going to work has got to work for my community, and it's got to work for you as well. So we need to work together. There's a model of courage. So they came up with a new model of policing. They brought together the community, civil rights advocates, the police force, and they came up with a four-pronged model of policing. Police hanging out in the neighborhoods, tutoring kids, setting up sports teams, and even setting up health screenings. And you got to ask yourself, come on, this is a gang-torn neighborhood. This is a neighborhood with a paramilitary presence in it. And you're gonna form study groups and health screenings. How did that work? In Nickerson Gardens, where it was piloted, 66% drop in property crime, 90% drop in physical crime. That means people getting hurt. The Watts neighborhood is still torn by struggle between police and the residents, but overall, 70% drop in homicides. Been very effective. It's held up as a model around the country. And that model that we talked about, that model of interacting, of showing compassion and empathy, works system-wide in other areas as well. It works when, for example, you're trying to reduce recidivism among prison inmates, and it's been shown to be effective at fighting bullying in school districts where zero-tolerance policies fail. So it generalizes. What's the takeaway? Compassion is power. Compassion is not what you fall back on when force fails. Compassion, if done deliberately, can turn enemies into allies. And when that happens, you're solving different problems that you started with. And you're facing solutions that weren't on the table and weren't in your imagination when you started. Compassion is power. So what does that mean to you? I don't know what part of the world you're trying to change, or what change you may feel being thrust upon you right now. But wouldn't it be great to be powerful? Wouldn't it be great if you could create results like that at critical times and it wasn't a miracle? And you can. You can win and other people don't have to lose. You can create change and you don't have to force people. And the process can be healing. So how do you start? Next time you're toe-to-toe with somebody, whether that's face-to-face or whether that's over Twitter or over Facebook or whatever social media you have, next time you're face-to-face with someone who opposes you, who threatens you, who annoys you, who angers you, who you see as an enemy, consider that the four most powerful words that you can use may not be, "This will not stand." It might be, "What do you need?" Thank you.ဒီနေ့ပြောတော့လည်းလေချားသွားပြီချားသွားပြီပြန်ပြီးတော့အချင်းချုပ်မယ်ဆိုရင် empathy and compassion ကိုချင်းစားတဲ့စိတ်နဲ့ကရုဏာဒီနှစ်ခုကဖောက်ဝါပါတဲ့နော်ဒုက္ခအင်အားပါအားနဲ့ချက်မဟုတ်လူတူချင်းစီကိုအင်အားကောင်းစေတယ်နောက်ပြီးတော့အဖွဲ့အစည်းတစ်ခုကိုအားကောင်းစေတယ်
တရားကိုတရားပฏิပတ်ခဖြစ်ုံနဲ့စန့်ကျင်ုံနဲ့ကိုကအားကောင်းလာတာမဟုတ်ဘူးသူပြောချင်တယ်သူတို့ပြောချင်တယ်ဟို YouTube ထဲမှာเนาะထက်ထုတ်ထဲမှာထက်ထုတ်ရဲ့ channel ထဲမှာထီရတဲ့အများကြီးရှိတယ်ဒီခေါင်းစည်းအများကြီးရှိတယ်ပြန်ပြီးအချင်းချုပ်မယ်ဆိုရင်ကိုချင်းစားတဲ့စိတ်နဲ့တနာတဲ့စိတ်ဆိုတာကတနာတဲ့အမြင်ဆိုတာကဟုတ်ပါတယ်ကွာအဲ့လူကဒုက္ခရောက်နေတနာပါတယ်အဲ့လောက်နဲ့သူက compassion ဖြစ်တာမဟုတ်ဘူးအဲ့လောက်လေးနဲ့သူကကိုချင်းစားတဲ့စိတ်လုံလောက်ဒါမဟုတ်ဘူးတဲ့မလုံလောက်ဘူးအခုဒီ clinical psychologist တွေတက်မဲ့ပညာရှင်တွေသူတို့ပြောတဲ့ပုံစံမျိုးနဲ့ဆိုရင် तू ကကိုချင်းစားတဲ့စိတ်နဲ့ကရုဏာ empathy and compassion သူက process တခု process ဘောဆိုပြောတော့ပြီဒီစာအုပ်ကိုခုနှစ်နှစ်လောက်တာပထမဆုံးတစ်နှစ်မှာ compassion မဖြစ်ဘူး empathy လည်းမဖြစ်ဘူး compassion လည်းမဖြစ်ဘူး growth mindset မဖြစ်ဘူးအဲ့ဒီဘုံမတို့က growth mindset တဲ့ကိုအတွေ့အကြုံရဝင်သွားတာကျောင်းသားအသမက်ကဘာချုပ်တွေတူချုပ်တွေစကားပြောတဲ့နေရာမှာပဲဖြစ်ဖြစ်ဆရာသမက်ကဝန်ကြီးဌာနတွေစကားပြောတဲ့နေရာမှာပဲဖြစ်ဖြစ်အခက်ခဲတွေလက်ခဲတင်းလင်းတွေအဲ့ဒါမျိုးတွေရှိနိုင်တယ်ရှိလိမ့်မယ်ရှိခဲ့တယ်အဲ့ဒါရှိခဲ့တယ်အဲ့ဒီရှိမယ်ဆိုရင်ဘုံမက to be part of the solution and not part of the problem အဖြေကိုဆောင်ကျင်းပေးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်ပြီးတော့ပြဿနာကိုဖန်တီးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မဖြစ်အောင်အဖက်ဖက်ကမဖြစ်အောင်ဆိုရင်ဘယ်လိုလုပ်မှာတော့ဆိုအဖက်ဖက်က interact လုပ်ရမယ် interacting လုပ်ရမယ် interacting လုပ်ရမယ်ပါချုပ်တွေတူးချုပ်တွေနဲ့လည်းပဲចောင်းသားတွေကဘာလိုချင်တာပါလိမ့်ဒါမဲ့တစ်ဖက်တည်းအဲ့လိုတွေးရုံနဲ့တော့မရဘူးចောင်းသားတွေဘက်ကတမက်ကတွေဘက်ကလည်းပဲတို့တက်ကတူကတို့ရဲ့ CI တွေဆက်မိုက်တွေကဘာလိုချင်တာလဲမသိဘူးတို့ရဲ့အဓိကလိုအပ်ချက်ကဘာလဲမသိဘူးတကယ်လို့ဆွေးနွေးမှုကဝန်ကြီးဌာနနဲ့တက္ကသိုလ်ကြားထဲမှာဆိုရင်လည်းပဲဒီလိုပဲဝန်ကြီးဌာနလည်းပဲတက္ကသိုလ်တွေကဘာလိုအပ်လဲမသိဘူးတက္ကသိုလ်တွေကလည်းပဲဝန်ကြီးဌာနနဲ့အစိုးရpolicy ကိုင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဝန်ကြီးဌာနနဲ့အစိုးရကဘာကိုလိုချင်နေလဲမသိဘူး what do you need ဆိုတဲ့စကားလုံးလေးလို့အဲ့ဒီဟာကိုစိတ်ဝင်စားပြီးတော့ number 1က listen တဲ့အဲ့ဒါ interact လုပ်ပြီးတော့ listen ဒီလိုနားထောင်ကြည့်တာရှာဖွေကြည့်တာပေါ့တစ်ဖက်အကြောင်းသိအောင်ဒီလိုနားထောင်တဲ့နေရာမှာခရောင်းကပြောသလို moralistic judgment မလုပ်ဘဲနဲ့ empathetic listening ဆိုတာဒီစာအုပ်ထဲမှာခန့်ကဏ္ဍတစ်ခုပါတယ်ဒီနေ့တော့ပြောဖို့ခွင့်လမ်းမရှိဘူးpsychology professor ရတော့ဒီဟာနှောကြည့်ပြီးသားပါworkshop နော်ကိုယ်အောင်ထွက်ရောနောက်ပြီးတော့ပြည်သူအတွက်ရောလှုပ်ပေးဖို့အတွက်ဘုံဘုံကတိုက်တွန်းပါတယ် psychology ပညာရှင်များဘုံဘုံနဲ့လှုပ်ခြင်းတယ်အဲ့ဒီတော့နံပါတ်1က listen တစ်ဖက်ရဲ့shoot down တစ်ဖက်ရဲ့လိုအပ်ချက်အဲ့ဟာကိုနားထောင်နောက်တစ်ခုကတော့ empathy အဲ့ဒီဟာကိုချင်းစားတဲ့သဘောထားနားလေသဘောထားထုတ်ဖို့ပြောပြတာ express လုပ်တာအဲ့ဒီကနေမှတစ်စင်ဖို့ဘယ်လိုသွားတော့ဆိုတော့ကိုနိစအောင်
midnight you there to a yard. Cow roaches, not me, psychologist, did that my Kogata lip, Papiatin. Empathy allows us to reperceive our world in a new way and to go on. Ludiauka go coaching go ye feeling go ye kansajan, a tubian go ye kansajan, go emotion go chinsare so yende. Go ye beyond on it. Taja go saga pionere go negotiate loan it a pokori. Toro go beyond saging and so ye. Toro go na let on, Toro go sympathize, empathize, go chinsa. Say went on not on a maid. Not on it at net, young lady. Deeds out, yeah. These are, yes, I'm not thousand a coma, pali pure harons around. Say you go, ocho that poco, the administration, draw a sound him whole, draw admin. Draw, Tomorrow, a jarema, the more to Nichem Yalo. A yeji project good Lolo Mia. Lolo Mia, any administrators, day. Say, oh, look here. The psychologist, Marsh Rosenberg, calling. Copy up the lawyer and Khammai. Marsh Rosenberg. Come here, say that, ma, the project, ma, up in Busu, yeah. Ma who chow that, chow say, Eddie chow say go. Pure Biapa. Have your Bialo Pepsi Maro, the chow say go, Jodo chow their low. Eddie tomorrow idea, tea and 8 tomorrow idea, Jodo go, a pine by and sass and pay on. Or 2 nap my board. Chow say chow. A young chow at the go chow tago, told me pure, told pure. That didn't miss you. Go ye emotion, go ye cancer, go top your miss you. Era, this idea, this psychologist, Professor Marshall Rosenberg, to one side. Come here, who, Labit or tight not on Gia, General Roma, Jose Winnie. To one permaso, acknowledge Lolade, Jose go acknowledge Lode. Hello, Lord, I can't at home. Not to low bit now to a such simple. Go ye vulnerability, go ye unecheco. Po piara, among garo unechem hope. Unecheco, pure piara, unechem hope. Go ye unecheco, don't that an epoco, topo, pure nine epoco, a boco to a confidence sheet epoco. Do a marcare, a twig on young county, a young county trailer. Hello, Peter comes at home. Any time she there. A seaway out her cancer. Item she the admin Yauka. Do I advise go you, Peter, pipe your own sorrow. Tomorrow, no, see, I do. The case at the Bomutulo, the project Messiah was so in. General Dia, my chima, a young child, but General a young so in there. I am nervous pit upon them. A young was stress pitted. It shall say that he am pitable. Tuga changing a young cat and a bones of you, my pure bene hello. Vulnerable pit bones of you, and 2 emotion go to topo pure jar. Topo pure cantaro. Edit the model second yauka. No ko ha the bomb to you, a kujar the motor. So look haka. Empathy is re. Coachins the say pono. Coins are the say, na bit of co emotion and through emotion go connect lone. Edit the model relevant through rima. The high could look when pay like perhaps my child of my child so the child say she. There's fear behind anger as a crown as psychologists got pure dware. Told I and now, ma, child say she need.
သူတို့ဘာကိုနှိမ့်ဆက်မှုဆိုတဲ့ကြမ်းတမ်းမှုရဲ့နောက်မှာကြောက်စိတ်ရှိနေတယ်အဲ့ကြောက်စိတ်ကို empathize လုပ်လိုက်တာပဲအဲ့ဒီလူမဲတဲ့နဲ့ဗလိတ်တွေကြားထဲမှာအဲ့ဒါကြောင့်ပြဿနာကိုဖြေရှင်းနိုင်တာပြဿနာဖြေရှင်းနေတာပြဿနာဖြေရှင်းစေခြင်းနဲ့ဆိုရင်ကျောင်းသားသမဂ္ဂလည်းပဲကိုလိုချင်တဲ့ဟာတစ်ခုပဲထောင်းပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့ဘာချုပ်တွေတူးချုပ်တွေတိုက်တော့ခေါင်းစီတွေဘာဒုက္ခဘယ်လိုဒုက္ခရောက်နေကြတော့ကိူးမဆိုင်ဘူးဒီလိုပြောရင်ဒီကျောင်းသားသမဂ္ဂကပြဿနာကိုဝိုင်းဝန်းပြီးတော့ဖြေရှင်းပေးတဲ့သမဂ္ဂမဖြစ်နိုင်ဘူးပြဿနာဝိုင်းဝန်းပြီးတော့ဖြေရှင်းတဲ့သမဂ္ဂမဖြစ်နိုင်ဘူးဆိုရင်ဟိုတိုင်းပြည်ရဲ့ထိတ်ဆုံးအထိရောက်ရှိနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမဖြစ်နိုင်ဘူးပြဿနာဖြေရှင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ချမ်းမှာသူကခေါင်းဆောင်ဖြစ်နေတာခေါင်းဆောင်ဖြစ်နေတာဒါကြောင့်ကျောင်းသားသမဂ္ဂတွေအနေနဲ့လည်းပဲကိုကကျောင်းသားပဲရှိနေသေးပေမဲ့ပြဿနာကိုဖြေရှင်းခြင်းနဲ့စိတ်ဓာတ်နောက်ပြီးတော့ပြဿနာဖြေရှင်းတဲ့နေရာမှာတို့ကျောင်းသားသမဂ္ဂလောက်နဲ့မပြီးသေးဘူးဆရာတွေလည်းပါရအောင်မယ်အစိုးရလည်းပါမယ်ပြည်သူလည်းပါမယ်ဆိုတော့ growth mindset အဲ့လိုထားနေတဲ့ခါကျမှသူကဆက်ဆံရေးအဆင်ပြေပြီးတော့ကိုလိုချင်တဲ့ဟာကပို့ပြီးတော့ရတယ်ဆရာသမဂ္ဂလည်းဒီတိုင်းပဲဘုံတို့အင်္ဂလိပ်လိုပြောရဲဆိုရင် positioning ခေါ်တာပေါ့တကယ်ဆွေးနွေးတဲ့အခြေအနေที่မရောက်ဘဲနဲ့ဟိုပြဿနာဖြေရှင်းတဲ့အခြေအနေที่မရောက်ဘဲနဲ့ဟိုဘက်ကလည်းသူဈေးကန်ဒီဘက်ကလည်းဈေးကန်အဲ့တော့ positioning ခေါ်တာပေါ့ဈေးကန်တဲ့အနေထားပေါ့အဲ့ဒီဈေးကန်တဲ့အနေထားနဲ့တချို့ဆိုရင်လေအစိုးရတက်တန်းတစ်ခုလုံးကုန်သွားတယ်တချို့ကြတော့အစိုးရတက်တန်းတစ်ခုလုံးမဟုတ်လူတက်တန်းတစ်ခုလုံးကုန်သွားတယ်တချို့နိုင်ငံတွေမှာအဲ့တော့ဘုံမတို့နဲ့အဖက်ဘက်ကပေါ့နော်အဖက်ဘက်ကကျောင်းသားသမဂ္ဂရောဆရာသမဂ္ဂရောမိဘရောတိုက်သူအုပ်ချုပ်တဲ့ဟောဆရာမတွေရောတင်ကြားရေးပိုင်းဆိုင်ရာရောဘုံမတို့အားလုံးပြဿနာတစ်ခုရှိတယ်ဆိုရင်ဒီပြဿနာကိုဖြည့်လဲနိုင်တယ်ဖြည့်လဲအောင်လုပ်နိုင်တယ်ဝိုင်းဝန်းပြီးတော့ဖြည့်လဲအောင်လုပ်နိုင်တယ်ဆိုတဲ့ယုံကြည်မှုရှိရင်ဒါအကောင်းမြတ်ဝါဒရှိပါပြီအဲ့ဒီအကောင်းမြတ်ဝါဒအကောင်းအောင်ဘာလို့ရမှာတော့ empathy and compassion ကိုချင်းစားတဲ့စိတ်နဲ့ကရုဏာအဲ့ဟာကို system ထဲဝင်အောင်လုပ်ရပါတယ်တဲ့ခဏကပြောတာone on one တူချင်းကြတော့အလုပ်ဖြစ်တဲ့ဆိုရင် system wise system နဲ့ဒီဟာအလုပ်ဖြစ်မလား team dues ရဲ့ပုဂ္ဂိုလ် psychologist ကတက်တည်ပြသွားတယ်တက်တည်ထားခိုင်းပြသွားတယ်အလုပ်ဖြစ်တယ်တဲ့ဒါကြောင့်ပြောင်းလဲခြင်းတိုင်းပြည်ကိုကောင်းတဲ့ကောင်းအောင်ပြောင်းလဲစေခြင်းနဲ့ဆိုရင်ဘုံဘုံတို့မှာမရှိမဖြစ်လို့အထာက empathy and compassionဘုရားမြတ်စွာဘုရားရဲ့စကားနဲ့ဆိုရင်တော့အတ္တနဲ့ဥပမာကတ်တော်ဆိုတဲ့စကားပဲကိုချင်းစားတဲ့စကားကိုချင်းစားမှုနဲ့ကရုဏာဘလို့ဆက်တယ်ဆိုတာအချင်းချင်းပြောသွားပြီးပြီဒီနေ့ပြောတာလုံလောက်ချင်မှလုံလောက်မယ်ဘုဆက်လက်ပြီးတော့သက်ဆိုင်ရာဆရာမတွေအချင်းချင်းရောချင်းကြားထဲမှာကိုယ့်ရဲ့တပည့်တွေနဲ့ရောအဲ့ဒီဟာကိုနောက်ထပ်လေ့ကျင့်ဖို့လိုအပ်တယ်ဝန်ကြီးဌာနအနေနဲ့ရောအစိုးရအနေနဲ့ရောတော့မှလေ့ကျင့်ဖို့လိုအပ်တယ်ဘုံဘုံတို့လည်းလေ့ကျင့်ဖို့လိုအပ်တယ်ကိုယ်ကတစ်ခါဒီ growth mindset ကပျောက်သွားတဲ့ချိန်ဆိုရင်ဟို fear လေဟိုကြောက်စိတ်ကလေချက်ချင်းလာပြီးတော့အစားထိုးတယ်နောက်ပြီးတော့ငါတွေးတာဟုတ်တယ်သူတို့ကငါလည်းအတွေ့အကြုံမရှိဘူးဆိုတော့မာနတွေဝင်လာတယ်အဲ့မာနဝင်လာတာနဲ့ဟိုဘက်ကတွေးတဲ့ဟာဟိုဘက်ခံစားတာကို connection လုံးဝပြတ်သွားတယ် connection ပြတ်သွားတော့ဘာဖြစ်သွားတော့တယ်လီဖုန်းဆက်တဲ့အခါမှာလူကြီးမင်းနဲ့ပဲတွေးတော့တာပေါ့တကယ်ဝါနဲ့မတွေးတော့ဘူးတကယ်ပုဂ္ဂိုလ်နဲ့တကယ်စကားပြောတတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်နဲ့မတွေးတော့ဘူးအဲ့ဒါကြောင့်ဒီနေ့ကိုချင်းစားရဲဆိုတာကတခြားလူရဲ့ပြဿနာသူတို့ရဲ့လိုအပ်ချက်သူတို့ရဲ့ခံစားချက်အဲ့ဒီဟာတွေကိုစိတ်ဝင်စားပြီးတော့ interact လုပ်တာ
ဝင်ထွက်ပြီးတော့စကားပြောတဲ့နေရာမှာ anger management တဲ့ရေးကြီးပါတယ်ဒေါသမဖြစ်ဖို့အရေးကြီးပါတယ်ဒေါသကိုထိန်းနိုင်ဖို့အရေးကြီးတယ်ဒေါသကိုထိန်းနိုင်တဲ့အခါကျမှကိုယ်နဲ့မတူတဲ့အမြင်တွေကိုနားထောင်နိုင်မယ် Microsoft ရဲ့ CEO စတ္တယာနဒဲလာဆိုရင်သူရဲ့သူတို့ရဲ့ပြိုင်အကြီးဆုံးပြိုင်ဖက်ဆိုရင် Apple နဲ့ Google လေဒီနှစ်ခုရှိအဲ့နှစ်ခုကိုသူကပြိုင်ဖက်နေနဲ့မမြင်တော့သူတက်လာခြင်းဘယ်သူကိုပဲကြည့်တော့ဆိုတော့ customer တွေကိုပဲကြည့်တော့သူ့ရဲ့ customer တွေကပါများလို့နေတော့ပါများလို့ပေးရမှာဘာကြောင့်ဘယ်နေရာမှာမချင်တတ်တာအဲ့ဟာတွေကိုကြည့်နားလည်အောင်လုပ်တယ်ဒါ empathy ကြောင့်ဖြစ်လာတာ empathy ပြဿနာဖြေရှင်းပေးခြင်းနဲ့ဆိုရင်ဒါ compassion ဖြစ်သွားပြီအဲ့လိုဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ Apple နဲ့ Google နဲ့ပူးပေါင်းပြီးတော့လေတချို့သူတို့ရဲ့ပစ္စည်းတွေဝယ်လိုက်တယ် Microsoft ကဝယ်တာနော်ပြန်ပဲစီကနေပြန်ဝယ်တာပြန်ဘာဖြစ်လို့ဝယ်တော့ဆိုတော့သူတို့ရဲ့ customer ကောင်းစေခြင်းလို့ပျော်ရွှင်စေခြင်းလို့နောက်ဆုံးကြတော့ရွေးချက်ကိုသူကပြောင်းလိုက်တယ်သူ့စာထဲမှာ the whole purpose is we create technology so that other people can create more technology တို့က Microsoft ကဒီ technology တွေကိုဖန်တီးတာဟာတခြားပုံကိုယ်တွေကတို့ရဲ့ technology အသုံးပြုပြီးတော့တို့နောက်ထပ် technology တွေများဖန်တီးနိုင်အောင်ဆိုလိုတာကသူက compassion လေ empathy နဲ့ compassion လေစေနဲ့ကြောက်စိတ်နဲ့မလုပ်ဘူးကြောက်စိတ်နဲ့ဆိုရင်ပြိုင်ဘက်စီကဘာဝယ်စရာရှိတော့ဘယ်ဝယ်ရဲမှာတော့တိတ်ခါကြရလို့ထင်မှာပေါ့သူကတိတ်ခါကြရလို့မထင်ဘူးဘာဖြစ်လို့တော့အသုံးပြုတဲ့ customer တွေရဲ့ပြဿနာကိုဖြေရှင်းပေးခြင်းလို့အဲ့ဒါကြောင့်မလို့သူစပြီးတော့ CEO ဖြစ်တဲ့အချိန်မှာဘီလီယံပေါင်းနော်360တန်တဲ့ကုမ္ပဏီက6နှစ်ကြာတဲ့အခါမှာဘီလီယံပေါင်း600ကျော်နှစ်ဆပို့ပြီးတော့တန်ဖိုးရှိသွားတယ်။ဘာဖြစ်လို့ business မှာအောင်မြင်တော့သူ့သားမေးကြီး empathy ကြောင့်ပါဒီနေ့တရားဟောတာနစ်နိုင်ကြော်သွားပါပြီ။စိတ်ရှိလက်ရှိနာကြတဲ့ဝန်ကြီးတို့ဘာချုပ်တို့သာမှုတွေညွန့်ချုပ်တွေနောက်သမက်ခတွေအားလုံးကိုဘုံဘုံမြတ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်အားလုံးချမ်းသာချမ်းသာပြီးတော့ကိုချင်းစာတဲ့စိတ်ရဲ့ကရုဏာရဲ့ empathy compassion ဆိုတဲ့အင်အားနှစ်ခုနဲ့မြန်မာနိုင်ငံရဲ့ပညာရေးကိုရောတနိုင်ငံလုံးဘက်စုံတိုးတက်မှုကိုရောဒီထက်ပိုပြီးတော့စွမ်းဆောင်နိုင်တဲ့ကြမ်းကြမ်းမာချမ်းသာဖြင့်ထဲညီလက်ညီဆောင်ရွက်နိုင်ကြတဲ့ပါရမီရှင်များဖြစ်ကြပါစေလို့ဆုတောင်းမြတ်တာပို့ရင်းနဲ့ဒီတရားကိုနှိကုံချုပ်ပါတယ်အားလုံးချမ်းသာချမ်းသာကြပါစေအမြတ်လုပ်လိုက်ဦးလေအမြတ်လုပ်လိုက်ဝန်ကြီးရှိသေးလားအမြဝေကြအောင်နော်အမြဝေကြအောင်အမြယူရောမူချပါခုံတော်သာဒုအလုံးချအမြယူရောမူချပါခုံတော်သာဒု